Hello everyone and welcome back to X School. My name is Pallabi Ma'am, your biology educator. Aru aji amar hobole goi ase tumalokor day number 5. Jot ami koribole goi asu cell cycle cell division. Yar agot ami cell to korilu dekhilai tumaloke sake last class mane jitu amar joa kalir class asile. So aji ami ki korim? Aji ami cell cycle cell division to korim. Just like other chapters ami yattu ki korim? Same hobo, same pattern. আমি প্ৰথমতে গোটেই চেপ্টাৰটো জিষ্ট লৈ লম, then we will approach towards your MCQs. মনত ৰাখিবা এই চেপ্টাৰটোৰ পৰা বহুত প্ৰশ্ন আহে। তো দুইটা কেতিয়াবা কম্বাইন কৰি পেলাই দিয়ে, কেতিয়াবা তোমালোকৰ সিঙ্গল এডিট আহে। So you have to understand আৰু এইটোৱে তোমালোকৰ বেস বনাব। So কাইলৈ যদি কোনোবা যদি ডক্টৰ বনিম বুলি ভাবি আছা in future মানে তোমালোকে তো হবাই definitely. So তোমালোকে যেতিয়া কলেজত ক্লাস স্টার্ট হ'ব ন তেতিয়া গম পাবা যে এই চেপ্টাৰটোৰ পৰা কিমান প্ৰশ্ন আহে। You have to be very strong in this part. সেইকাৰণে মই চেপ্টাৰটো অকমান বেছি ইন ডেপথ তোমালোকক পঢ়াই লম তাৰ পিছত আমি কোৱেশ্চন আনসাৰ্স কৰিম সো ইউ ক্যান সি দা স্লাইডছ অফ বহুত নাম্বাৰস আছে সেইকাৰণে আছে বিকজ এই চেপ্টাৰটোত বহুত কিবা কিবি জানিবলগীয়া আছে ঠিক আছে shall I start তো যোনে যোনে মোক চাই আছে হাই হেল্লো কৈ দিবা তো আই এম স্টাৰ্টিং বিকজ ইট উইল টেক সাম টাইম ঠিক আছে তো ইয়া প্ৰথমটো হৈছে চেল কি হয় তোমালোকে কি দি পেলাই বনিছা আমি যদি মই যদি ক'ব যাওঁ তোমালোকৰ বডি পাৰ্টস বা বডি হোৱাটএভাৰ গোটে অৰ্গানাইজমছটো আলটিমেটলি আমি সেলস দি পেলাই বনি আছো সেলসৰ পৰা তোমালোকৰ যিবিলাক গ্ৰুপ অফ সেলস হয় এটা যেতিয়া সেল মিলি পেলাই গ্ৰুপ অফ সেলস হয় এই গ্ৰুপ অফ সেলস মিলি পেলাই টিস্যুজ হৈ আছে আৰু এনেকৈ গ্ৰুপ অফ টিস্যুজ মিলি পেলাই আমাৰ কি হৈছে বডিটোত অৰ্গানছ বনি আছে আৰু বহুতখিনি অৰ্গানছ বনি পেলাই তোমালোকৰ বডিটোত অৰ্গান সিস্টেম মানে কমপ্লিট এটা আমি অৰ্গানাইজম বা স্ট্ৰাকচাৰ বনি আছে ঠিক আছে So, এতিয়া cell division কেনেকৈ হৈ আছে কোড হৈ আছে কোনটো সময়ত হৈ আছে you will be learning everything ঠিক আছে তো cell কি হৈছে growth and development for cell division to replace damaged tissues তেতিয়া cell division হয় নে formation of gametes sperm and egg cell ঠিক আছে আৰু এটা কথা মনত ৰাখিবা ইয়াত তোমালোকে শিকিবা you will be learning about mitosis and meiosis which you need to understand and মোক এটা বস্তু জনাবাচোন তোমালোকে যোনে মোক চাই আছে mitosis কোড হয় meiosis কোড হয় কেতিয়া হয় তোমালোকৰ বডিত যে মাইটোসিস হৈ আছে বা মিওসিস হৈ আছে কেতিয়া হৈ আছে কেনেকৈ হৈ আছে কোড হৈ আছে you have to understand and you have to say hello so যোনে মোক জয়েন কৰিছে মই এতিয়া ফোন থলো দূৰত ঠিক আছে সো অলপমান আমি কনসেপ্ট বেসড কথা পাতি লম उसके बाद will be chatting ঠিক আছে তোমালোকক মই ভালকে তোমালোকৰ লগত ওয়ান টু ওয়ান কনভাৰসেশন কৰিম ইন দা MCQs কাৰণ ये खत्म होने दो ठीक है चलो so see cell এতিয়া আমি মোক এটা আনসাৰ দিবা তোমালোকে আমি মাল্টিসেলুলাৰ নে ইউনিসেলুলাৰ কোনবা যদি ইউনিসেলুলাৰ কোৱা নহয় হৈ গৈছে আৰু নিট দিবই না লাগে বুজিছানে আমি কি হয় আমি মাল্টিসেলুলাৰ হয়নে বহুতখিনি সেলস মিলি পেলাই তোমালোকৰ টিস্যুজ হৈ আছে বহুতখিনি টিস্যুজ মিলি পেলাই অৰ্গান হৈ আছে দেন অৰ্গান সিস্টেম হয়নে এন্ড প্ৰপাৰ ইওৰ অৰ্গানাইজেশন অৰ্গানিজম হয়নে এতিয়া চোৱা ডিভিজন কেনেকৈ হয় which you need to understand parent cell ঠিক আছে parent cell will be divided into daughter cells এটা তোমালোকে ক'ব পাৰা ম্যাম ইয়াতো biasness আছে why ladies first right why only daughter cells why not son cells আহিব পাৰে মই এনেকুৱা ষ্টুডেন্ট পাইছো মোক একদম ফানি কোৱেশ্চনছ উঠে যে ম্যাম why only daughter cells why not son cells কোৱাচোন মাদাৰৰ পাই সদায় নেক্সট জনমটো পায় হয়নে তেনেকৈ নামবিলাকো আহে মনত ৰাখিবা সো daughter cells ঠিক আছে দেন আকৌ ডিভাইড হ'ব বুজিছানে সো ইয়াৰ ক্যাৰেক্টাৰিষ্টিক্স কি হয় সেলৰ সোৱা গ্ৰোথ হ'ব ঠিক আছে যেতিয়া ডিভাইড হ'ব তেতিয়া তোমালোকৰ গ্ৰোথ হৈ আছে ঠিক আছে দেন ৰিপ্ৰডাকশন এবিলিটি টু প্ৰডিউস বা ডিভাইড সেলস মানে ৰিপ্ৰডিউস মানে ৰিপ্ৰডাকশন হ'ব পাৰে এতিয়া I want to connect one question from your chapter number 1 that is the living world ঠিক আছে মোক এটা বস্তু কোৱাচোন গ্ৰোথ যেটো হেতু তোমালোকে সৰি ৰিপ্ৰডাকশন হয়নে বা গ্ৰোথ এটো কি হ'ব ক্যাৰেক্টাৰিষ্টিক ফিচাৰ হয় নে নহয় ক্যাৰেক্টাৰিষ্টিক্স নে ডিফাইনিং ফিচাৰ बोलो वो भी मैंने ही पढ़ाया है तुम लोगों को মনত ৰাখিবা গ্ৰোথ ৰিপ্ৰডাকশন কেতিয়াও ডিফাইনিং ফিচাৰ নহয় ডিফাইনিং মানে এটো হলে লিভিং অৰ্গানিজম বুজাই আছে डिफाइनिंग है या फिर कैरेक्टरिस्टिक है ये बस कैरेक्टरिस्टिक फीचर है बिकॉज ग्रोथ इंटरनली तो হৈ আছে যেটো তোমালোকৰ সেল ডিভিজনৰ কথা বুজাই আছে এক্সটাৰনালিও হৈ আছে ঠিক আছে লাইক ইওর মাউন্টেন স্নো মাউন্টেনস মানে স্নো কন্টিনিউয়াসলি উপৰত পৰি পেলাই এনেকুৱা গ্ৰোথ এটা হ'ব পাৰে কিন্তু এটো এক্সটাৰনাল গ্ৰোথ ভিতৰত একো ডিভিজন হৈ থকা নাই সেইকাৰণে নন লিভিং হতো তোমালোকৰ গ্ৰোথ দেখা পায় সেইকাৰণে এটো ক্যাৰেক্টাৰিস্টিক কত পৰে মানে বুজিছানে সেকেন্ডলি হৈছে ৰিপ্ৰডাকশন বহুত এনেকুৱা আছে যত স্টেৰাইলিটি ফাউন্ড হয় লাইক ইওর মিউল আমাৰ ক্ষেত্ৰত হিউম্যানছৰ ক্ষেত্ৰতো আছে ঠিক আছে কাপলছৰ মাজত স্টেৰাইলিটি দেখা যায় they cannot reproduce বুজিছানে so again this shows what their characteristic features not a defining feature then cell cycle
sequence of events বা হয়নে which cell বিলাক তোমালোকৰ duplicate হয় its genome মানে তোমাৰ DNA কথা কৈ আছে and other cellular components and divides itself into daughter cells so cell growth হ'ব হয়নে duplication of cell organelles হ'ব কোড কেনেকে কি হৈ আছে তোমালোকে গম পাবা DNA replication হ'ব আৰু DNA replication হলে মানে কি হয় equal distribution hobo it is one DNA controls all these events along with kisuman tumalko proteins by that is your CDK cycline protein this is something extra jani thwa ketiba nitot proshno hudibo pare thik hai hello I'm good beta I'm very good how are you so cricket walla bah very great so tumalke buji pai asan nai I hope তোমালোকে excited for this chapter কাৰণ এটো chapter জানিবলগীয়া বহুত বস্তু আছে ঠিক আছে now you have to understand about the phases of cell cycle ত কি phases আছে ঠিক আছে তো সোয়া দুটা phase দেখিবা interphase resting phase বা preparatory phase যেহেতু নামটো preparatory phase that means ইয়াত preparation হৈ থাকিব ইয়াত কি হ'ব ইয়াত preparation হৈ থাকিব next হৈছে M phase or your mitosis phase ঠিক আছে যত actual যেটো cellular division হ'ব হেতু M phase ত হ'ব আৰু এটো বহুত কম টাইমত division হ'ব তাৰ আগতে তোমালোকৰ যেটো বনিব হয়নে preparatory phase হেতু টাইম লয় it takes 23 hours for your interphase to happen to occur and only 1 hour for your M phase বুজিছানে cell division হ'বলে পটককে হৈ যায় 1 hour বুজিছা কিন্তু এটা সোয়া খানা খাবলে তো বেছি টাইম নালাগে হয়নে তোমালোকৰ কিবা খানা খাবলে 2 ঘন্টা 3 ঘন্টা 4 ঘন্টা 5 ঘন্টা লাগিছেনে নাই কিন্তু খানা বনাওতে it takes time হয়নে প্ৰথমতে তোমালোকে বজাৰ যাবা whatever you want to have আজি যেহেতু মঙ্গলবার so I'll be talking about mushroom and paneer ঠিক আছে so what see so but মানে ইন্টারেস্টিং কথাটো কি হয় তোমালোকে বজাৰ যাবা আজি মাশরুম আনিলা ধৰিলা বা তোমালোকে আচ্ছা মোক কোৱাচোন মাশরুম তো ভেজ হ'ব নে নন ভেজ হ'ব according to you what या को हेटेरोट्रॉपिक হয় দেই so मुझे बताना so तुम बाजार गए उससे पनीर लेके आए ठीक है then you need to cut फिर बाकी vegetables ধৰিলে তোমালোকে যদি মিক্স কিবা পনীৰ or something বনাই আছা then you have to prepare all these things then you need to cook and once you cooked তাৰছত তোমালোকে with rice with chapati whatever it may be you will be having it है ना you will enjoy that food definitely কিন্তু কিমান দেৰি লাগে বেছিকে বেছি আধা ঘন্টা কিন্তু এই গুটে প্ৰসেসটো 2-3 ঘন্টা যাব বুজিছানে সদায় preparatory phase ত বহুত টাইম লাগে এটা সব preparation for cell division hobo hoine not actual division last for longer time besi time lage thake example like your human cells so 23 hours here divided G1 phase S phase aru G2 phase S phase is your synthesis phase ঠিক আছে এটা সোয়া M phase mitosis phase yet ki hoise actual যেটো cell division hetu hoy ase ঠিক আছে last for a shorter time that means 1 hour here divided by your karyokinesis that is division of nucleus ঠিক আছে prophase metaphase anaphase telophase then cytokinesis hobo that means division of your cytoplasm it is one which you need to understand so ইয়াত তোমালোকে কিবাটা দেখিছানে এই গুটেটো হৈছে interphase and এটো হৈছে M phase to কম হয় যত মেইন cell division হৈ আছে এটা G1 phase to কি বুলি কৈছে cell growth ইয়াত তোমালোকৰ cellৰ growth হ'ব S phase to কি হৈছে DNA replication that means DNA synthesis হৈ আছে সেই কাৰণে S phase is known as synthesis phase G2 phase যত তোমালোকৰ preparation কৰি থাকিব for mitosis and finally your mitosis যত তোমালোকৰ prophase metaphase anaphase telophase cytokinesis হ'ব আৰু এটা আছে তোমালোকৰ জিনত ফেজ ইয়াক কুইজেন্ট ফেজ বুলিও কয় কিয় কয় মই এটা দেখাম তো সোয়া ইন্টাৰফেজ ঠিক আছে ইন্টাৰফেজত এটা প্ৰথমতে তোমালোকে জিনত ফেজটো চাই লোৱা যত তোমালোকৰ সেলস ডিভাইড নহয় কিন্তু তেওঁলোকে ডিভাইড হ'ব পাৰে ঠিক আছে মেটাবলিক্যালি তেওঁলোক এক্টিভ থাকে যেতিয়া দৰকাৰ হ'ব তেতিয়াহে আহিব बॉस ने बुलाया है अभी जाना पड़ेगा जब तक बॉस नहीं बुलाएगा मैं जाऊंगा नहीं मैं बैठा रहूंगा बट आई नो द वर्क आई कैन डू द वर्क पर मैं काम नहीं करूंगा जब तक बॉस नहीं बोलेगा यू गॉट माय पॉइंट दैट इज योर जी नॉट फेज ठीक है আৰু কিবা एनीबॉडी कुछ पूछो भाई दिस इज अ वेरी इंटरेस्टिंग चैप्टर और मन रखिबा এই চ্যাপ্টারটো যদি ভালকে নকৰা দেন খতম है तुम लोग का ठीक है G1 फेज যাক আমি কও গ্যাপ 1 फेज বা পোস্ট মাইটোটিক বা প্রি ডিএনএ সিনথেটিক फेज পোস্ট মাইটোটিক মাইটোসিসৰ পিছত হৈ আছে কাৰণে আমি কৈছো পোস্ট মাইটোটিক আৰু সিনথেসিসৰ আগত কৈছো কাৰণে প্ৰি সিনথেটিক फेज বুলি কৈছো ইয়াৰ সিনথেসিসৰ আগত হৈছে প্ৰি সিনথেটিক फेज আৰু মাইটোসিসৰ পিছত হৈ আছে কাৰণে পোস্ট মাইটোসিস
বা মাইটোটিক বুজিলা ইয়াত কি হৈছে cells continuously তোমালোকক grow হ'ব more cells organelle duplicates or they increase in number হয়নে এবলা হৈ আছে replication so S phase কি হৈছে synthesis হ'ব ঠিক আছে এটা অকমান overlap কৰিছে DNA synthesis or DNA replication হ'ব synthesis of histone proteins হ'ব ঠিক আছে longest phase এটো তোমালোকৰ G1 phase to longest হ'ব ঠিক আছে central duplication in cytoplasm S phase আকৌ তোমালোকৰ central duplication ও পাবা ঠিক আছে then আমি আহিম in your M2 G2 phase G2 phase কি হৈছে preparation for mitosis ইয়াৰ পিছত mitosis হ'ব তো তাৰ আগতে কিছুমান preparation দৰকাৰ like synthesis of molecules proteins যিবিলাক দৰকাৰ পৰিব তোমালোকৰ M phase হ'বলে that means your mitosis হ'বলে হেখিনি ইয়াত হ'ব then coming to your M phase जो 1 से 2 होने वाला है ठीक है अभी 1 से हम लोग 2 होने वाले हैं interval between S and M phase होने cell growth continues ठीक है So এটা বস্তু সোয়া যেতিয়া S phase হ'ব ন DNA content increases ঠিক আছে but chromosome number remains the same ইয়াত তোমালোকৰ DNA দেখিছানে content টো এনেকে ডাবল হৈ গৈছে ঠিক আছে increase হৈছে right কিন্তু কি হয় chromosome number একেই আছে chromosome number একেই আছে কিন্তু DNA content টো বাঢ়ি গৈছে তো মাইটোসিছত সোয়া কি হৈছে actual cell division starts here ঠিক আছে তো এটো cell G1 S G2 M ঠিক আছে M phase এতিয়া সোয়া ইয়াত আকৌ তোমালোকৰ এনেকে ডিভাইড হ'ব and your mitosis phase is known as your equational division mitosisক আমি কি বুলি কওঁ mitosisক আমি কওঁ equational division because n ৰ পৰা n হৈ আছে twice n বা twice n হৈ আছে কিন্তু যেটো meiosis হয় meiosis তাকো meiosis 1 হেতু your reductional division meiosis 2 is again your equational division समझ में आ रहा है chromosome number और DNA content of daughter cells as parent cells ठीक है after M phase দুটা daughter cells will be formed तो यात की बाबा सोआ prophase metaphase anaphase telophase तो cells और क्षेत्र দুটা type of cells আছে সবা এটা somatic cells আৰু এটা gamete cells যেটো gamete cells হয় ই sexual reproduction কৰাব আৰু ইয়াত তোমালোকৰ main meiosis হ'ব somatic cells not involved in sexual reproduction जो তোমালোকে mitosis দেখা পাবা any प्रश्न मैम अच्छा ठीक है it is one cell cycle আকৌ এবাৰ আমি পঢ়িলো your NCERT important process in all living organisms হয়নে during the division of a cell DNA replication তাৰছত cell growth এবিলাক হয়নে DNA replication কোট হৈ আছে তোমালোকৰ S phase কোট হৈ আছে S phase হয়নে all these processes cell division DNA replication cell growth hence have to take place in a coordinated way এটা coordinated manner ত হৈ থাকে ঠিক আছে to ensure correct division and formation of progeny cells containing intact genomes the sequence of events by which এটা sequence of event হৈ আছে হয়নে যত cell to duplicate হৈ আছে its genome cell duplicates its genome that means they are talking about their DNA হয়নে synthesizes the constituents of the cell and eventually divide hobo into two daughter cells is termed as your cell cycle although cell growth in terms of cytoplasmic increase is a continuous process DNA synthesis occurs only during one specific stage ठीक है in the cell cycle the replicated chromosomes DNA are then distributed to daughter nuclei by a complex series of events during your cell division ठीक है these events are themselves under genetic control eukaryotic cell so a human cell in culture cell divide once every 24 hours divide হৈ আছে this duration of cell cycle can vary from organisms to organisms and also from cell type to cell type ठीक है yeast for example can process through the cell cycle in only about 90 minutes keteba match the following di dibo pare tumalukok so it's better you should study ठीक है the cell cycle is divided into two basic phases one interphase aru M phase जो M phase ase the phase when the actual cell division or mitosis occurs and the interphase represents the phase between two successive M phase just preparatory phase বুলি কয় main preparation হৈ আছে হয়নে it is significant to note that in the 24-hour average duration of cell cycle of a human cell division proper last for only কিমান 1 ঘন্টাৰ বাবেহে থাকে হয়নে the interphase last more than 95% of the duration of the cell cycle M phase starts with the nuclear division ঠিক আছে corresponding to the separation of daughter cells dividable that is chromosomes karyokinesis and usually ends with division of cytoplasm that is your cytokinesis the interphase though called the resting phase is the time during which jo tumalko cell to prepare hoy thake hoine for division by undergoing both cell growth aru ki hoy DNA replication in an orderly manner the interphase is divided into three types G1 that is your gap one phase as
phase, that is your synthesis phase, and G2 is your gap 2 phase. G1 phase corresponds to the interval between mitosis and initiation of your DNA replication. During G1 phase, cell is metabolically active, continuously grow but does not replicate. Replication code hobo tumalokor S phase ot. Eta moi bare poti ekita sentence kyo koi asu because ei sentence ote tumalokor proshno bahut hude. S or synthesis phase marks the period during which DNA synthesis ba tumalokor replication hoy. ठीक है? কাবাৰ কিবা যদি প্ৰশ্ন আছে you can tell me, ঠিক আছে? Any প্ৰশ্ন till here? Ma'am, please help me. What I have to help you better? মই কি help কৰিব লাগিব মোক হেতু কোৱা? What I have to help you? During this time, the amount of DNA, DNA per cell তোমালোকে দেখিছা, chromosome number increase নহয়, কিন্তু DNA to বাঢ়ি যায়, genetic material doubles, হয়নে? If the initial amount of DNA is 2C, তেনেহলে তাৰপিছত তোমালোকৰ 2C পা কি হৈছে 4C বনি আছে. However, there is no increase in the number. Chromosome number to একে থাকে, ঠিক আছে? The cell had diploid or twice n number of chromosome at G1. Even after S phase, the number of chromosomes remains the same. That is your twice n. ঠিক আছে? একেই থাকে. মোক এটা কোৱা বুজি পাই আছানে? Are you people getting it? कुछ समझ में आ रहा है? And how I can help you? जो भी मुझे पूछ रहा है, ठीक है? মই মানে হেৰিটো দি লৈছোঁ ষ্টেটাছ এটা দি লৈছোঁ যাতে যিমানখিনি ষ্টুডেণ্টছে পোৱা নাই সেইখিনিও পাই যাওক মোৰ আহি পেলাই মানে জইন কৰি লওক ছেশ্যনটো বুজিছানে নহ'লে আকৌ এবাৰ লাইভত চোৱাটো বেছি ভাল হয় और समझ में आया वो भी कभी कभी करना पड़ता है बट नाउ यू से पीपल Okay. It is one in animal cells during S phase when DNA replication begins could has a nucleus and the centriole duplicates. Centriole could by yet animal centriole. Monot person centrosome, duta centriole and what hake. As a centriole come ki hoy. Centrioles kyo thake. Is a spindle formation korbo. That means jitu DNA thakibo, heto dui side poles or phale khichibo. Khichne ka kaam karega. ठीक है? खींचने का काम करेगा. You are getting my point? During G2 phase, some proteins are synthesized in preparation for G2 phase. That is your preparatory phase. Prepare jate mitosis or jikini bostu lagibo like proteins and all hekini synthesis hobo while cells growth continues. Cell to grow some cells in the adult animals do not appear to exhibit division like your heart cells and many other cells divide only occasionally as needed to replace that has been lost because of injury or death. ঠিক আছে হেবিলাক হৈছে তোমালোকৰ জিনত কোনবাই মোক এটা एग्जांपल খুদিছিলা टीचर से सेनेगिरी चलेगा नहीं ठीक है आई एम टेलिंग यू কোনবাই মোক খুদিছিলা তো एग्जांपल চোৱা তোমালোকৰ ইয়াত ধুনিয়াকে দিয়া আছে কেতিয়াবা খুদিব পাৰে হা নিটত খুদিব পাৰে heart cells and many other cells চোৱা divide only occasionally needed to replace that have been lost because of injury or death যদি ইনজুৰি হৈছে ডেথ হৈছে যিখিনি লস হৈছে তেতিয়া টাইমতে তোমালোকৰ কোৱেশ্চন সেল দ্যাট ইজ কিউ নট সেল টু আহিব পাৰে ঠিক আছে the cells that do not divide further exist when a G1 phase to enter an inactive stage যাক আমি কি কৈছো quiescent stage ঠিক আছে G naught of the cell cycle cells in this stage কি হৈছে metabolically তেওঁলোক মানে তোমালোকৰ হেৰি হয় active হয় কিন্তু তেওঁলোকৰ যেলকে দৰকাৰ নহয় তেওঁলোকে divide নহব ঠিক আছে no longer proliferate unless called on to do so depending on the requirement of the organisms मतलब boss अगर बुलाएगा तो ही नहीं तो मैं नहीं करूंगा ठीक है in animals mitotic cell division only seen in the diploid somatic cells होने तात देखा पाए however there are few exceptions to this where haploid cells divides by mitosis for example male honeybees
जो एक्सेप्शन ताते क्वेश्चन पूछने का वो मतलब होता है ठीक है Against this, the plants can show mitotic division in both haploid and diploid cells. From your recollection of examples of alteration of generation in plants, তোমালোকে মোক এটা example দিব লাগিব in the plant species, ঠিক আছে? And stages at which mitosis is seen in haploid cells. Now, let's just start with your MPs. This is the most dramatic. धूमता ना वाला situation कब आने वाला है? अभी MPs में आने वाला है, ठीक है? Involves a major reorganization of virtually all components of the cell. Since the number of chromosomes in the parent and progeny cell is same, eke hoy, it is also called as equational divisions. Twice n opa n twice n hoy ase hekane equational division. So tumaloke what you need to understand or what you need to keep in your mind jitu mitosis hoy, thik ase mitosis to tumalokor ki koy equational division boli koy. Meiosis ki hoy? Meiosis duta ase, meiosis 1, meiosis 2. Meiosis 2 is similar to your mitosis. বেছি হেকানে কোনো টিচাৰেও ভালকে নপঢ়ায় আমি কোনেও নপঢ়াও বুজিছানে বেছিকে কাৰণ ভালকে নপঢ়ায় মানে কি একেটা বস্তু আৰু কি ৰিপিট কৰিম তোমালোকে হেকানে ভালকে প্ৰথমটো চাই লবা ঠিক আছে সো এটো তোমালোকৰ ইকুৱেশনেলে হয় একে হ'ব ঠিক আছে কিন্তু মেইন যেটো তোমালোকৰ m1 এটো হৈছে তোমালোকৰ ৰিডাকশনাল ডিভিজন কি হৈছে ৰিডাকশনাল ডিভিজন ইয়াত তোমালোকৰ কিন্তু ডিভাইড হ'ব ঠিক আছে Are you getting it? অসমৰ কোচিং ক্লাছবোৰৰ এটা বেলেগ আচ্ছা পৰীক্ষা বা নিটৰ কেইটামান দিনৰ আগতে ইউটিউবত অনলাইন আহে সিৰিয়াসলি তোমাৰ তেনেকুৱা লাগিছে মিস্টাৰ বিকে ক্ৰিয়েটিভ তুমি যদি চাব যোৱা আমাৰ চেনেলটোত তোমালোকে দেখিবা হায়াৰ সেকেন্ডাৰী কাৰণে মই মেৰাথন লৈ থৈছো 12 ঘণ্টা ঠিক আছে যত মই যেটো হাই সেকেন্ডাৰী বাবে মেৰাথন লৈছিলো তাত বহুতখিনি মই নিট ৰিলেটেড কথা কৈছিলো আৰু বহুতখিনি ক্লাसेस আমি মাজে সময় কৰাই থাকো কাৰণ আমাৰ অলৰেডি বেচেছ থাকে যাৰ কাৰণে you know আমি গুটে বছৰটো অকুপাইড হৈ থাকো বাট in your last time যেটো একমাহ এটা আছে আমি বিচাৰিছো যে প্ৰেচিয়াসলি তোমালোকৰ এক্সামটো হৈ যাওক ভালকে হেকানে we are providing that আৰু if you people are not interested তোমাৰ নিছনা সব নহয় কোনোবা এজন দুজন থাকিবই যোনে পঢ়িবলৈ নিবিচাৰিব পাৰে so it's okay বুজিছানে if you feel যে আমাৰ মানে you know এনেকুৱা এটা characteristic আছে then চলো ঠিক है at least we are doing something right we are not sitting ideally है ना हम लोग तो आइडियली बैठ नहीं रहे जिमानगल कोचिंग इंस्टीट्यूट আছে whatever you see xyz সবৰে টিচাৰছে চেষ্টা কৰি আছে তোমালোকে যাতে ভাল স্কোৰ এটা পোৱা গম পাইছা আমাৰ কি দৰকাৰ পৰিছে 2 ঘণ্টা 3 ঘণ্টা তোমালোকক তেনেহলে পঢ়াই থাকিবলে কি ভাবিছা নপঢ়ালেও তো হয় why we are doing this যাতে তোমালোকৰ নিছনা ষ্টুডেন্টে যোনে এতিয়াও পঢ়িবলে বাকি আছে যদি ৰিভাইজ কৰিবলৈ বাকি আছে we are bringing মানে the classes only for you people আৰু বাকি তোমালোকৰ কথা जो भी बोलना है you can see हम लोगों को सच्ची में फर्क नहीं पड़ता है because I know there are many students जोने पढ़िबले आहे बुझाने बहुत students আছে जोने पढ़िबले आहे so it's okay ठीक है যাৰ পঢ়িবলে মন আছে তোমালোকে পঢ়িবাই আৰু ভালকে চাই লবা মই কি পঢ়াই আছো কন্টেন্টটো চাই পেলাই কবা it's very easy to comment somebody কিন্তু তোমালোকে চাব লাগিব যে কি পঢ়াই আছো আমি তুমি যদি লাস্ট ক্লাसेस গিটা সোৱা মই MCQs এন্ড গুটে মানে এটা চ্যাপ্টাৰৰ জিষ্ট মই দি আছো আৰু এটো একচুয়ালি ফ্ৰুটফুল হ'ব এতিয়া তুমি বুজি না পাবা তোমাৰ লগৰে যেতিয়া কোনবাই যেতিয়া নিট পাস কৰি যাব ন ইয়া ক্লাसेस চাইলে তেতিয়া you will feel that আৰু এটো অকল নিটতে সীমিত নহয় কিন্তু তোমালোকে যদি বেলেগ বেলেগ এন্ট্রান্স এক্সামিনেশন দিম বুলি ভাবিছা তাত সবতে এনেকুৱা টাইপৰে প্যাটাৰ্নতে কোৱেশ্চন আহে এনটিএ বেলেগে কোৱেশ্চন নাকাটে এনটিএ সিইউটিও পাতি আছে বুজিছা so I hope you are getting it if teachers are coming with this এটা intention আছে যে তোমালোকে পঢ়া আৰু ইয়াৰ কাৰণে আমি 1 টকাও চাৰ্জ নকৰো we are going free তোমালোকৰ ভালৰ কাৰণে we are not doing for ourselves so it's very easy to comment us মইও পঢ়িব আহিছো great পঢ়িব যদি আহিছা পঢ়া see there are students যোনে মোক previously যত মই আগতে পঢ়াইছিল তাৰ পৰা এতিয়ালৈকে কন্টিনিউয়াসলি পঢ়িয়ে আছে গম পাইছানে তাত আছিল যত মই আগতে আছিল তাৰ পৰা যেতিয়া মই ইয়াত শিফট হৈছো ইয়াত আহিছে students বহুতখিনি you are getting my point we are just loyal to you people মই তেতিয়াও নিটৰ কাৰণে পঢ়াইছিল মই এতিয়াও নিটৰ কাৰণে পঢ়াই আছো একো বেলেগ কৰা নাই just I want you people to get a good score মোৰ হাতত তোমালোকক বায়োলজি 360 পোৱাবলে হে সক্ষম মানে সক্ষমতাটো আছে
তাতকৈ ওপৰ নাই মই ফিজিক্স কেমেষ্ট্ৰি লৈও অনা নাই মই নাজানো কিন্তু মই বায়োলজি যিমান জানো সিমানখিনি মই চেষ্টা কৰিম যাতে তোমালোকে ভালকৈ পোৱা এণ্ড তোমালোকে যদি চাব যোৱা হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী যোনটো আছিলে ক্লাছ চাবা 100% মেটচ হৈছে মই যিখিনি কৈছোঁ তো প্ৰেডিকশ্যন আমাৰো আহে ইউ কেন চে লট অফ থিংছ we are open because this is an open platform it's very easy to laugh on the teachers it is very easy you know to shame us it's okay करते रहो मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ता है মই ইমানটো জানো বহুতখিনি ষ্টুডেণ্টে মোক চাই আছে যোনে বিচাৰিছে যে এই ক্লাছটো হৈ যাওক যাতে তেওঁলোকৰ ভালকৈ প্ৰিপেৰেশ্যন হওক ঠিক আছে তো লেট দেম টু ষ্টাডি প্লিজ though for convenience mitosis has been divided into 4 stages মানে 4টা ষ্টেজত যদিও মানে ডিভাইড হৈ আছে it is very essential to understand that cell division is a progressive এটা progressive process হয় and very clear cut lines cannot be drawn between the various stages so চোৱা 4টা পাবা prophase metaphase anaphase telophase ঠিক আছে prophase metaphase anaphase telophase এইটা পাবা তো প্ৰফেছত কি হৈছে ফাৰ্ষ্ট ষ্টেজ অফ কাৰিঅকাইনেসিস হয়নে অফ মাইটোসিস follows the S and G2 phases of the interphase in the S আৰু G2 phases কি হৈছে new DNA molecules formed হয়নে নতুন বনে are not distinct but intertwined prophase is marked by the initiation of condensation of chromosomal material ঠিক আছে প্ৰথমতে ক্ৰোমেটিন হৈ থাকে যেটা লুজ থ্ৰেড টাইপ থাকে আৰু তাৰপিছত তোমালোকৰ কি হয় তাৰপিছত লাহে লাহেকে তোমালোকৰ কনডেন্স ফৰ্মত আহে that is your chromosome ফৰ্মত আহে the chromosomal material becomes untangled during the process of chromatin condensation the centromere which had undergone duplication during your S phase of interphase now begins to move হয়নে towards poles of the cell আহিব ঠিক আছে the completion of prophase can thus be marked by the following characteristic events chromosomal material condenses to form compact mitotic chromosomes তো প্ৰথমতে এনেকে লুজ থ্ৰেডছৰ নিচিনাকে থাকিব ঠিক আছে আৰু এনেকে থ্ৰেডছৰ নিচিনাকে থাকিলে ইয়াক আমি কি কওঁ ক্ৰোমেটিন বুলি কওঁ আৰু লাহে লাহেকে ই তোমাৰ আসলতে এনেকুৱা হয় ক্ৰোমোজোমটো একদম টাইটলি পেকড হ'ব ঠিক আছে একদম টাইটলি পেকড হ'ব আৰু এটুকে শেপটো যদি চাব যাও তোমালোকে এনেকে আকা দিস ইজ ইওর ক্ৰোমোজোম centrosome which had undergone duplication during interphase begins to move when under towards opposite walls of the cell each centrosome radiates out ইয়াৰ পৰা কি ওলাব তোমালোকৰ মাইক্ৰোটিউবুলছ হয়নে যাক আমি এষ্টাৰ্ছ বুলি কওঁ এষ্ট্ৰেল ৰিংছ বুলি মানে এষ্ট্ৰেলছ বুলি এষ্ট্ৰেল বা এষ্ট্ৰা কোৱা হয় এষ্টাৰ্ছ ঠিক আছে the two esters together with spindle fibers form mitotic apparatus cell at the end of the prophase when viewed under the microscope do not show Golgi complexes এবিলাক নেদেখাই হয়নে তো চোৱা আৰ্লি প্ৰফেজত কেনেকৈ আছে দেখিছানে যিটো এইটো কি বুলি কয় এষ্টাৰ্ছ খিনি হয়নে লাহে লাহেকে এষ্টাৰ্ছ ফৰ্ম হ'ব দেন এই দেখিছানে লুজ ফৰ্মত আছে দেন লাহে লাহেকে যেতিয়া লেট প্ৰফেজ হ'ব তেতিয়া কি হ'ব ই পোলছৰ ফালে গৈ থাকিব ঠিক আছে আৰু লগতে তোমালোকৰ ক্ৰোমোজোমটো কনডেন্স হ'ব যিটো ক্ৰোমোজোম হোৱা ষ্টাৰ্ট হৈ যাব ঠিক আছে Second phase to কি হৈছে মেটাফেজ হয় মেটাফেজত চোৱা condensation of chromatin into chromosome complete হৈ যায় chromosomes are thickest আৰু shortest একদম ঠিক হ'ব short হ'ব মানে মাজত আহি যাব গম পাইছানে চাব গলে মাজত আহি যাব ঠিক আছে complete disintegration of nuclear membrane হৈ যাব ঠিক আছে তাৰছত chromosome spreads into cytoplasm of chromosomes খিনি spread হৈ যাব chromosomes are aligned into the equator plate of aligned হোৱা start হৈ যাব ঠিক আছে spindle formation completes and spindle gets attached to kinetochore তাৰপিছত এই spindle বিলাক attach হৈ যায় kinetochore কেইটামান বস্তু তোমালোকে জানিব লাগে এটো কি হয় এটো chromosome হৈ গল এটো কি হৈছে centromere হয়নে লাগি আছে আৰু সাইডত এনেকে তোমালোকৰ কি থাকে kinetochore থাকে এই যে অ্যাস্ট্রেল রিং যে ওলাইছে হয়নে ইয়াৰ পাছে ওলাইছে কি কৰিব জানানে এনেকে টানা স্টার্ট কৰিব ঠিক আছে আৰু অপোজিট পোলছলে লৈ যায় Disc shaped structure sites of attachment of spindle fibers হয়নে next one the key features of metaphase কি হ'ব পাৰে spindle fiber attach হৈছে হয়নে attach কৰিবলৈ কি কৈছে মাজলৈ লৈ আনি আছে attached to kinetochores of chromosomes are moved to spindle equator হয়নে spindle equator লৈ আহি গৈছে আৰু get aligned along metaphase plate through spindle fibers to both poles ঠিক আছে
নেক্সট ওয়া এনাফেজ এনাফেজত কি হৈছে চোৱা থাৰ্ড ফেজটো হৈছে য'ত চেন্ট্ৰমিয়াৰ ডিভাইড হৈ যাব হয়নে চেন্ট্ৰমিয়াৰটো এতিয়া ডিভাইড হৈ গ'ল চাইছানে প্ৰথমতে লাগি আছিলে এতিয়া ডিভাইড হৈছে হ'ল সিস্টাৰ ক্ৰোমেটিড আৰ সেপাৰেটেড হয়নে সেপাৰেট হ'ব আৰু অপোজিট ফালে মুভ কৰিব হাউ ইজ এ এষ্ট্ৰেল ৰেজ খিনি যে ওলাইছিলে খিচিছে ন টানিছে centromere moves towards pole and arms of chromatin trails behind length of spindle fibers shorten over once reaches poles anaphase কি হৈছে complete হৈ যাব poles ফালে যোৱাৰ লগে লগে তো at the onset of anaphase each chromosome arranged at the metaphase plate is split when split হৈ গৈছে simultaneously and two daughter chromatids now referred to as daughter chromosomes of the future daughter nuclei begin their migrate কৰিব into the two opposite poles ঠিক আছে as each chromosome moves away from the equatorial plate the centromere of each chromosome remains directed towards the pole and hence at the leading edge with the arms of the chromosome trailing behind. Thus, anaphase stage is characterized by the following key events. So, centromere split hobo, chromatid separate hoi jabo. Split hobole separate hobo hone chromatid moves to the opposite poles. Belek poles hole mane opposite poles hole move hoi gol. Next hobo tomalokor telophase. ठीक है ये हो गया telophase at the beginning of the final stage of karyokinesis jeta hobo so telophase the centromere chromosomes that have reached their respective poles hole pai gol ঠিক আছে decondense and lose their individuality it decondense hobo aru individuality to lose kori dibo herwai dibo individual chromosomes can no longer be seen and its set of chromatin material tends to collect hoine at each of the two poles. This is the stage which shows the following key events. Ki hobo pare so chromosomes cluster koribo hoine at opposite spindle poles and their identity is lost as discrete elements. Nuclear envelope develops around the chromosome clusters at each pole forming two daughter nuclei. Nucleolus, Golgi complex aru ear ebilak akko reform hua start hoi jabo. Cytokinesis animal cell aru plant cellor মাজত বেলেগ বেলেগ কি হয় animal cellot কি হৈছে সোৱা পাৰো ফর্ম হবো পাৰো মানে কি দেখিছানে এনেকে লাহে লাহে আৰু এটো সেন্ট্রিপিটাল মানে বাহিৰৰ পৰা ভিতৰলে গৈ আছে এনেকে হৈ ডিভাইড হৈ আছে হয়নে নেক্সট টু হবো দেখিছানে ইয়াক আমি সেন্ট্রিফিউগাল কম সেন্ট্রিফিউগাল ঠিক আছে ভিতৰৰ পৰা লেয়াৰ্স বনিব আৰু এনেকে গৈ গৈ বলে তোমালোকৰ ডিভাইড হৈ যাব এটো প্লান্ট সেলৰ ক্ষেত্ৰত হয় কোট হৈছে প্লান্ট সেলত Cytokinesis কি হয় mitosis accomplishes not only the segregation of duplicated chromosomes into daughter nuclei that is your karyokinesis but cell itself is divided into two daughter cells hoine by the separation of cytoplasm jak ami ki koisu cytokinesis at the end of which cell division gets completed hekhot cell division complete hua boli bujaise in an animal cell this is achieved by appearance of a furrow ঠিক আছে furrow in the plasma membrane groove boni ase hoine The furrow gradually deepens and ultimately joins in the center. Center ole join koribo dividing the cell cytoplasm into two. Plant cells, however, are enclosed by a relatively inextensible cell wall. Therefore, they undergo cytokinesis by a different mechanism. In plant cells, wall formation starts in the center of the cell wall and grows outward. ঠিক আছে? ভিতৰৰ পৰা বাহিৰলৈ grow কৰি আছে. Significance কি হ'ব পাৰে mitosis? যাক আমি equational division বুলি কওঁ, usually restricted to the diploid cells only. ঠিক আছে however in some lower plants কিছুমান আৰু in some social insects haploid cells to দেখা পায় ঠিক আছে by mitosis it is very essential to understand the significance of this division in the life cycle of an organism এখিনি তোমালোকে পঢ়ি লবা the growth of multicellular organisms is due to কিয় mitosis হয়নে कुछ नया কি ক'ব লাগে what I have to say again Don't worry, जो किबा माने छूट भी गया है तो तुमको वो मतलब यहीं पे रह जाएगा यही चैप्टर में रह जाएगा ठीक है सो यू कैन गो एंड रिपीट तुम्हारे पाबाई माने तो therefore become essential for the cell to divide to restore the nucleocytoplasmic ratio है ना a very significant contribution of mitosis is your cell repair কাৰণেও mitosis দৰকাৰ হয় cells of the upper layer of the epidermis cells of the lining of the gut আৰু blood cells are being constantly like কি হৈছে replaced হৈ আছে হয়নে mitotic divisions in the meristematic tissues the apical and the lateral cambium results in the this এতিয়া আমি আহিম মেইন ফৰ্মেটটো যেটো হৈছে meiosis to ma'am বহুত ভয় লাগে হয়নে বুজি নাপাও কি কৈ আছে হয়নে নহয় তোমালোকৰ এটো meiosis to ma'am কি কৈ আছে বুজি নাপাও so 34 minutes লাগি গৈছে meiosis mitosis বুজাওতে হয়নে এতিয়া আমি meiosis কৰিম তাৰ পিছত আমি question answers কৰিম only 32 টা স্লাইড হে গৈছে so ভাবা
कितना बाकी है समझ रहे हो আমি এতিয়া মিওসিস কৰিম সো মই জাস্ট 2 মিনিট এটা গ্যাপ এটা লৈ লৈছো चलो let's begin with your meiosis ঠিক আছে তো এটা বস্তু জানা 46 হয়নে spermatogenesis oogenesis again 23 আকৌ fertilization হলে তোমালোকৰ 46 জাইগোট বনি যাব ये ठीक है ना तो C number কি হৈছে chromosome number ইয়াত half হৈছে সেইকাৰণে we call it as reductional division ठीक है reductional division so for daughter cells hoine yat hoy occurs in diploid cells during gamete formation results in the formation of your haploid gametes theek hai meiosis ki hoy production of offspring by sexual reproduction includes fusion of two gametes hoine male female mummy papa se aayega fir fusion banega zygote banega hai na again twice and twice each with a complete haploid set of chromosomes jitu koise mummy papa and haploid gametes are formed from specialized diploid cells hoine this specialized kind of cell division that reduces the chromosome reduce kori ase hoine or by half results in the production of haploid daughter cells this kind of division ami ki koisu yak meiosis boli koi asu meiosis ensures the production of your haploid phase in the life cycle of sexually reproducing organisms whereas fertilization e ki kori ase restore kori ase diploid phase theek hai we come across meiosis during gametogenesis in plant and animals this lead to the formation of your haploid gametes hoine the key feature of meiosis are as follows meiosis involves duta sequential cycle of nuclear and cell division jak ami koiso meiosis 1 and meiosis 2 but only a single cycle of dna replication yat dubar dna replication nohoy ebare hobo thik ase meiosis 1 is initiated after the parental chromosomes have replicated to produce identical sister chromatids at the S phase ki hoise so meiosis 1 ketia hobo যেতিয়া parental chromosomes replicate hoise hoine to produce your identical sister chromatids etia S phase meiosis involves pairing of homologous chromosomes ঠিক আছে and recombination between non sister chromatids of homologous chromosomes four haploid cells are formed at the end of your meiosis 2 ৰ হেকত কি পাবা চাৰিটা haploid তো প্ৰথম you have to know about your prophase ঠিক আছে ইয়াত কেনেকৈ আছে চোৱা meiosis দুটা ফেজত হ'ব ন meiosis 1 and your meiosis 2 ঠিক আছে meiosis 1 তো তোমালোকৰ কি আছে prophase 1 ও আকৌ তোমালোকৰ ডিভাইড হৈছে leptotin zygotin pectin এনেকৈ ডিভাইড হৈ আছে দেন তোমালোকৰ কি আছে metaphase 1 anaphase 1 and your telophase 1 right my god botore gurung korise bhai guwahati ka halat bahut kharab hai right yat ki ase prophase 2 metaphase 2 anaphase 2 telophase 2 ঠিক আছে তো এতিয়া আমি কি পঢ়িবলৈ গৈছো prophase 1 to সবতছে longest হয় ইয়াৰ so we'll be starting from your prophase 1 or আমি প্ৰথম পঢ়িম leptotin phase ঠিক আছে first stage condensation of chromosomes হয় নে ইয়াত condensation of chromosomes হ'ব chromosomes become visible হ'ব homologous chromosome shows appears thin nuclear membrane starts disappear this is also called as bouquet stage ইয়াক আমি কি কম bouquet stage ঠিক আছে twice n কিমান হৈ আছে 4 chromosome yet so 8 twice c 8 any prashno till here buji paisa na paisa kobane bolo acha pai asa great pai thakile hoise tumaluke enake thik hai moi mane
एको नहीं डोंट वरी सब कुछ अच्छा और चंगा भला रहेगा ठीक है बोलो बोलो और कुछ चाहिए आप लोगों को एनीथिंग एल्स अच्छा तुम लोग बुझी पाई आसा नहीं मुझे हेतु कोवासुन तुम लोग को समझ में तो आ रहा है ना একোটো প্ৰব্লেম হৈ থকা নাই এইটো এটা কিন্তু ইম্পৰ্টেন্ট চেপ্টাৰ হয় ঠিক আছে মাজে সময়ে মেছেজ দি থাকিব তেতিয়া মই গম পাম আলতু ফালতু লিখাতকে পঢ়া শুনা কৰা ঠিক আছে আলতু ফালতু লিখাতকে পঢ়া শুনা কৰা I can see your chats okay next was zygote ঠিক আছে জাইগোটিনত কি হ'বলৈ গৈছে চোৱা পেয়াৰিং অফ homologous chromosomes হয়নে যাক আমি কি কওঁ synapses বুলি কওঁ bivalent বা tetrad is formed synoptimal complex তোমালোকৰ is formed synoptimal complex দেখা পাবা formation of synoptimal complex ঠিক আছে between homologous chromosome ইয়াত twice n আকৌ একে 4 twice c is 8 ঠিক আছে ইয়াত তোমালোকে কি পাই আছে মেইনলি synoptimal complex দুটা দুটা পেয়াৰ লবা কিন্তু মই ইয়াত এটাই পেয়াৰ লৈ পেলাই দেখাই আছো দেই क्या हो रहा है ঠিক আছে অকমান ইজি হ'ব আৰু ইয়াত তোমালোকে দেখা পোৱা ঠিক আছে তো ইয়াত কি কি দেখি আছা চোৱা পেয়াৰিং হৈ আছে হয়নে homologous chromosomes পেয়াৰিং হ'ল ইয়াক আমি কি কৈছো synapses বুলি কৈ আছো ঠিক আছে আৰু ইয়াত তোমালোকে কি পালা synoptimal complex হয়নে এইটো synoptonemal complex is formed ठीक है क्या बन रहा है synoptonemal complex ठीक है नेक्स्ट हुआ पेकाइटिन ठीक है bivalent is clearly visible ইয়াত তোমালোকে bivalence বিলাক clearly দেখা পাবা as tetrad crossing over হয়নে যাক আমি কি কওঁ recombination ইয়াৰ crossing over তোমালোকে পাবা takes place exchange of your genetic material between two non sister chromatids of homologous chromosome এটো এটা same কাৰণে আমি homologous বুলি কৈ আছো আৰু দুটা লাগি আছে কাৰণে দুটা মানে homologousৰ এটা chromatid যেটা মিলিছে এখানে দুটা non sister বুলি কৈ আছে গম পাইছা non sister chromatids বুলি কৈ আছে বুঝা নেহি বুঝা এটো এটা homologous chromosome এটাক আমি chromatid বুলি কওঁ একেলগে আমি chromosome কৈ আছো হয়নে এটো বেলেগ এটা কালাৰ দি প্লে দেখাও ঠিক আছে এটো আন এটা চলো ঠিক আছে এতিয়া এই দুটা homologous হল এহেন দুটা যেতিয়া পেয়াৰিং কৰিব তেতিয়া নন সিস্টাৰ सिस्टर हो जानो एक ही सिस्टर हो ये तो नॉन सिस्टर हो गया समझे क्या बोल रहा है of homologous longer than zygote and leptotin zygote और leptotin के longer होय phase 2 enzyme for recombination की होय तुमको recombinase या exchange होय আছে ठीक है सर genetic material माने क्या होगा क्या होने वाला है देखो ठीक है तो एटो নহল ठीक है থাকি গল বুঝছনে এগন্ডে চেঞ্জ হৈ গল নেক্সট diplotin diplotin কি আছে dissolution of your synoptimal complex synoptimal complex to dissolute নাইকিয়া হবলৈ লৈছে paired homologous chromosome starts to separate হবলৈ start হৈ গৈছে না from each other except the point of crossing over যত crossing over হৈ আছে তাক বাদ দিলে বাকি সব to separate হৈ যাব ঠিক আছে আৰু এই এক শেপে যেটো ফর্ম হৈ আছে ইয়াক আমি কি কৈছো কায়েজমাটা তো কায়েজমাটা ফর্মেশন কোড পাই আছে তোমালোকে diplotinol in oocytes of some vertebrates diplotin can last for few months or years থাকি যাব পাৰে then আহি গৈছো আমি diakinesis just finally stage
ফাইনেল ষ্টেজ হয় প্ৰফেজ 1 ঠিক আছে সেইকাৰণে প্ৰফেজ 1 ইজ দ্য লংগেষ্ট ফেজ হয় সি আৰ কেয়াৰফুলি কনডেন্স মানে ক্ৰমোজোমছ ঠিক আছে আর ফুল্লি কনডেন্সড হৈ গৈছে টার্মিনেশন অফ কাইজমাটা হৈ গল স্পিন্ডল ফাইবার ফর্মেশন ট্রানজিশন টু ইয়োর মেটাফেজ এন্ড অফ ইয়োর ডাইকাইনেসিস নিউক্লিয়ার মেমব্রেন নিউক্লিওলাস ইয়াত কি হৈছে নাইকিয়া হৈ গৈছে ক্রোমোজোমস ফুল্লি কনডেন্সড ঠিক আছে ফুল্লি কনডেন্সড হ'ব সো একে প্রফেজ 1 কি হৈছে of the first meiotic division is typically longer হয় না more complex হয় যেতিয়া when compared to your prophase of mitosis it has been further subdivided into the following কি কি আছে leptotin zygotin pectin diplotin আৰু ডাইকাইনেসিস लीजा जरा पिज्जा दिला दो ठीक है लीजा को बोलो उसको थोड़ा सा पिज्जा दिला देने के लिए तो हाउ विल यू रिमेंबर लेप्टोटिन जाइगोटिन पेकाइटिन डिप्लोटिन एंड डाइकाइनेसिस व्हाट यू कैन से लीजा जरा पिज्जा दिला दो तो जोनो कमेंट सेक्शनत लीजा আছে সবে लीजा খুজিব পাৰা কি পিজ্জা হয়নে হাউ ইউ উইল ৰিমেম্বাৰ लीजा जरा पिज्जा दिला दो ঠিক আছে during your Lisa stage that means your diplotin stage chromosomes কি হৈছে becomes gradually visible হ'ব হয়নে visible হোৱা start হৈ যায় under the light microscope compaction of chromosomes continues throughout the leptotin this is followed by your second stage of prophase 1 হয়নে তাক আমি কি কৈছো zygotin during this stage কি হৈছে chromosome starts pairing together and this process of association ইয়াক আমি কি কৈ আছো synapses বুলি the paired chromosomes are called homologous chromosomes ঠিক আছে Electron micrographs of this stage indicates the chromosomes. কি বুঝাই আছে chromosomes বুঝাই আছে হয়নে synapsis is accomplished by the formation of your complex structure আমি দেখিছিলো এটো কি বুলি কৈছিলো synaptonemal complex the complex formed by a pair of synapse homologous chromosomes ইয়াক আমি কি কৈছো bivalent বা tetrad বুলি কও these are more clearly visible at the next stage হয়নে first two stages of prophase 1 এবিলাক সৰু হয় লম্বাটো কি হয় to the next stage pectin to অলপ বেছি লম্বা হয় during this stage কি হৈছে four chromatids of each bivalent chromosomes হয়নে distinct হৈ যায় আৰু clearly appear হয় as your tetrads this stage is characterized by the appearance of recombination nodules হয়নে the sites at which crossing over occur between non-sister chromatids of the homologous chromosomes crossing over কি হৈছে exchange of your genetic material right between the two homologous chromosomes crossing over is also an enzyme mediated process yet ki hoy recombinase use hoy crossing over leads to recombination of genetic material on the two chromosomes so recombination between homologous chromosomes is completed by the end of the pectin hoine leaving the chromosomes linked at the site of crossing over beginning of diplotin ki koise recognized by the dissolution of your synaptomal complex ঠিক আছে and the tendency of the recombined homologous chromosomes of the bivalents to separate from each other except at the site of crossovers crossovers বাকিখিনি crossover বাদ দি পেলাই বাকিখিনি লগত সেপাৰেট হৈ যায় this X-shaped structure আমি কি বুলি কৈছিলো কাইজমাটা বুলি কৈ আছিলো in oocytes of some vertebrates when diplotin can last for your months or years the final stage of meiotic prophase 1 এটো কি হয় আমাৰ ডাইকাইনেসিস হয়নে this is marked by termination of your কাইজমাটা কি বুলি বুজাইছে during this stage the chromosomes are fully condensed হৈ যাব আৰু meiotic spindle is assembled to prepare the homologous chromosomes for separation by the end of dikinesis the nucleolus disappears হয়নে হৈ গল এতিয়া next is your metaphase 1 ঠিক আছে ইয়াত twice and 4 twice c8 আছে so chromosomes are at your metaphasic plate ইয়াত এটা metaphasic plate থাকিব হয়নে here we can see the morphology তোমালোকে যদি morphology study কৰিব লাগে then চোৱা metaphase পাৰি আছে VLJIN ক টাইপৰ protein kinetochore form হয়নে kinetochore বনিব help in spindle fiber attachment এই spindle fiber যে উলাব যে উলাই প্লে ইয়াত attach কৰিব with the help of your kinetochore next is your anaphase ইয়াত চোৱা কি হৈছে twice n equal to 2 twice c equal to 4 है ना हो गया ठीक है ইয়াত কি হৈছে segregation of homologous chromosomes homologous chromosomes or segregation মানে separation হৈ আছে হয়নে chromosome moves towards poles or ফালে move কৰিব next one telophase ইয়াত completely segregate হৈ গল opposite ফালে গুছি গল সোয়া ইয়াত endoplasmic reticulum golgi nucleolus এবিলাক আকৌ reappear হোৱা start হৈ যায় chromosomes বিলাক কি আছে decondense হ'ব nuclear membrane আকৌ reappear হ'ব बुझे सर फिर से reappear होना चालू हो जाएगा then cytokinesis 1
আৰু ইয়াৰ মাজত এটা টাইম ইণ্টাৰভেল থাকে, তাক আমি কি বুলি কওঁ, ইণ্টাৰকাইনেচিছ বুলি কওঁ। ঠিক আছে, টাইম ইণ্টাৰভেল বিটুইন ইয়ৰ মিঅ'চিছ 1 এণ্ড মিঅ'চিছ 2, তাক আমি কি কৰিছোঁ, ইণ্টাৰকাইনেচিছ। চাইটোকাইনেচিছ 1ৰ পিছত মিঅ'চিছ 2 হ'ব। ঠিক আছে, ইয়াত দেখিছেনে ডায়েট ফেজ এটা দেখি আছা। মিঅ'চিছ 2 একেই হয় মাইট'চিছৰ নিচিনা, এগেইন ইয়ৰ নট ৰিডাকশ্যনেল ডিভিজন, গতিকে ইকুৱেশ্যনেল ডিভিজন। ठीक है, समझ रहे हो? चलो तब तो बढ़िया ही है। তোমালোকৰ বাবে হেল্পফুল হৈ আছে নাই এইটো চেপ্টাৰ? এতিয়া কোৱা, এই ৰিভিজন সিৰিজটো কাৰ কাৰ কাৰণে হেল্পফুল হয় এইটো মোক জনাবা দেই। ঠিক আছে? আৰু কিবা? Anybody else? कुछ और पूछना है पूछो। যিমানখিনিয়ে মোক গুৱাহাটীৰ বাহিৰৰ পৰা চাই আছা, মোক কোৱাচোন হাউ ইজ ইয়ৰ মৌচম? ইয়াতো বাহিৰত একদম বিজলী কড়ক ৰही है। ঠিক है, গৰজনে वाला है बिजली। বুজিছানে? আমি জলদি জলদি সেশন এণ্ড কৰিব লাগিব। অকল 50টা হৈছে, স্লাইডছ কিমান আছে কমপ্লিট কৰিবলৈ ভাবা। ইট ইজ সিমিলাৰ টু মাইট'চিছ, হয়নে? ইয়াত কি হৈছে, এনাফেজ 2ত স্প্লিটিং অফ সেন্ট্ৰমিয়াৰ হৈ আছে। এনাফেজ 2ত মনত ৰাখিবা, স্প্লিটিং অফ ইয়ৰ सेंट्रोमियर, सेंट्रोमियर स्प्लिटिंग हो ऐसे। मौसम बढ़िया है, हम लोग के यहाँ पे तो एकदम मस्त वाला वेदर बन चुका है। एज स्प्लिटिंग ऑफ क्रोमोसोम occurs, याद की होता है twice n 2 twice c equal to 2। মিঅ'চিছ 2 চোৱা, প্ৰফেজ 2 আহিব, মিঅ'চিছ 2 ইজ ইনিচিয়েটেড ইমিডিয়েটলি, লগে লগে ইনিচিয়েট হোৱা ষ্টাৰ্ট হৈ যাব, হয়নে? ষ্টাৰ্ট হৈ যাব আফটাৰ ইয়ৰ সাইটোকাইনেচিছ 1। সাইটোকাইনেচিছ হয়নে? ইউজুৱেলি বিফৰ দ্য ক্ৰমোজমছ হেভ ফুল্লি ইলংগেটেড, ফুল্লি ইলংগেট হোৱাৰ আগতে হ'ব। In contrast to meiosis 1, meiosis 2 resembles a normal, হয়নে? এটা normal mitosis বুজাই আছে। Nuclear membrane disappears by the end of prophase 2. Chromosomes again becomes compact, হয়নে? Compact হৈ যাব। Metaphase আকৌ সেই একেই হ'ব চোৱা, at this stage chromosomes align, হয়নে? Align হ'ব at the equator and the microtubules from opposite poles of the spindles attached to the kinetochore of your sister chromatids. ঠিক আছে? Anaphase 2 চোৱা, it begins with the simultaneous splitting of the centromere of each chromosome which was holding the sister chromatids together, allowing them to move towards opposite poles of the cell by shortening of your microtubules attached to your kinetochores, হয়নে? Telophase 2 চোৱা, meiosis ends with telophase 2, য'ত তোমালোকৰ দুটা group of chromosomes, হয়নে? Two group of chromosomes once again get enclosed by a nuclear envelope. Cytokinesis follows, resulting in the formation of tetrad of cells, that is 4 haploid daughter cells. So এনেকে হৈ আছে চোৱা, prophase 2, metaphase 2, anaphase 2, telophase 2, देखा हो गया ना कमाल। Now let's just start with your MCQs। आ गया वो पल, ठीक है? NEET 2024 फर्स्ट क्वेश्चन, चलो पढ़ते हैं। सेल्स आर मेटाबॉलिकली एक्टिव एंड प्रोलिफरेट, डीएनए रेप्लिकेशन टेक्स प्लेस, ठीक है? তাৰপিছত proteins are synthesized ক'ত হৈ আছে, quiescent stage with metabolically active cells, চেলা নহয় cells দেই। choose the correct answer, correct answer বোলে, answer choose करना है, এটা চাইয়ে তোমালোকে কৈ দিব পাৰিবা। so now the question answer वाला season started, তো তোমালোকে কৈ যোৱা, ঠিক আছে? আমি গোটেই চেপ্টাৰটো কৰিলো, now you need to answer, ठीक है बच्चों? তোমালোকৰ चैट्स বিলাক দেখিলে মোৰে বহুত ফানি লাগে দেই, बहुत फनी हो तुम लोग, कुछ भी बोलते हो ना, एनीथिंग एंड एवरीथिंग। बोलते रहो। তোমালোকে चैट কৰা কিন্তু মোক আনসাৰ দিয়া স্টার্ট কৰি দিয়া, ঠিক আছে? নাও ইউ আনসার, ইমান টাইম লাগিব নালাগে, দিস ইজ ভেরি ফান এন্ড ভেরি ইজি। কাইলৈ কি কৰিম আমি? ফিজিওলজি কৰিম,
We'll be doing physiology, right? মইতো ভাবিছোঁ কাইলৈ physiology লৈ আনো মই মানে একচুৱেলি সময় পোৱা নাই তোমালোকৰ হেৰিখিনি পিপিটিখিনি মাৰ্জ কৰিবলৈ গম পাইছানে সেইকাৰণে আই এম টেকিং সাম টাইম এইটো বনি আছিলে কাৰণে মই এইটো লৈ আনিলোঁ সো আনসাৰ দো চলো আচ্ছা এজনে দিছে আনসাৰ ডি লেট মি সি ডি আচ্ছা যোনে ডি কৈছা মিষ্টাৰ প্ৰেম জি ঠিক আছে মিষ্টাৰ প্ৰেম আচ্ছা প্ৰেম এটা বহুত ধুনীয়া ইণ্টাৰেষ্টিং কেৰেক্টাৰ হয় सलमान खानोर तुम्हारे यदि इफ यू पीपल आर सल्लू भाई का फैन है हो तो फिर तुम लोग को तो पता ही होगा शायद है ना तुम्हारे सके जाना अबाउट सलमान खान एंड हिज लव फॉर प्रेम का नेम प्रेम नाम तो दी पे बहुत मूवीज करिছে एंड तेও এটা एरा आছিলে उफ वो क्या था लाइक सलमान जी है ना एकदम हमारे सल्लू भाई तो आर यू दैट सल्लू भाई मिस्टर प्रेम बोलना ठीक है तो এতিয়া চোৱা এটা প্ৰায় তোমালোকে গুটেকিটা আনসাৰ ল'ব পাৰা বাট ষ্টিল ইটো যেনেকৈ কুইজ এণ্ড ষ্টেজ উইথ মেটাবলিকেলি এক্টিভ सेल আমি এটা কি কৈছো জি নট फेज হয়নে D3 এটাই তো আনসার नंबर डी चलो ये तो मुझे पता है लेकिन বাকিখিনি তোমালোকে জানিব লাগিব সেলস আৰ মেটাবলিকেলি এক্টিভ আৰু প্লৰিফাৰেট হয়নে কোড কৰি আছে তোমালোকৰ G1 ফেজত দেন ডিএনএ ৰেপ্লিকেশন টেক্স ফেজ কোড হৈ আছে আমালোকৰ S ফেজ হয়নে দেন protein synthesis কোড হৈ আছে G2 ফেজ because they need proteins right লাগিব সেই কাৰণে next এটা তোমালোকে choose the correct sequence of stages from the option given below NEET 2024 সোয়া following are the stages of cell division এতিয়া তোমালোকক দেখালো gap 2 cytokinesis synthesis karyokinesis gap 1 क्या होने वाला है मुझे आंसर मिल गया है now it's yours बोलो आंसर তোমালোকে you should be very quick okay आंसर কি হ'ব आंसर क्या होने वाला है এই তোমালোকে প্যাটার্ন ফলো কৰা স্টার্ট কৰিছা নেকি কোনোবাই আর ইউ পিপল মানে ফলোইং দ্য প্যাটার্ন অর হোৱাট মোৰটো এটা তোমালোকৰ ওপৰত ডাউটে হৈছে आंसर दिया now you need to stick ठीक है आंसर क्या है সোৱা প্ৰথমতে গ্যাপ 1 হ'ব হয়নে ই ফার্স্ট দেন তোমালোকৰ কি আহিব সিনথেসিস ফেজ হয়নে 2 ইসি এটো হ'ব 3 G2 ফেজ আহিব হয়নে তাৰছত তোমালোকৰ কি আহিব उसके बाद क्या आएगा कार्योकाइनेसिस হয়নে মানে এম ফেজ রাইট এম ফেজ 4 আৰু 5 ইজ ইউ সাইটোকাইনেসিস G1 ফেজ টুত কি দেখি আছে তোমালোকে গ্ৰোথ দেখি আছিলা হয়নে কন্টিনিউয়াসলি গ্ৰোথ দেখি আছিলা ৰাইট দেন তোমালোকে কি দেখিলা সিনথেসিস ফেজত কি হৈছে ডিএনএ ৰেপ্লিকেশন হৈ আছিলে হয়নে কি আমি দেখিছিলো ডিএনএ ৰেপ্লিকেশন G2 ফেজত তোমালোকক প্ৰিপেয়াৰ কৰি আছিলে প্ৰটিনছ এণ্ড অল যাতে হেতু দৰকাৰ পৰিব তোমালোকক কোন দৰকাৰ পৰিব कहां लगेगा कहां जरूरत होगा in the M phase then तुमको it will go karyokinesis is divided into your prophase metaphase anaphase telophase that means your M phase then is your cytokinesis my god water is very bad you know but koi baat nahi next prashna which one of the following so NEET 2023 is the quiescent stage of the cell cycle kwa chalo reply de do beta quiescent stage क्या है I want to see अच्छा आंसर আহিলে দুজন মানে কি দিছে हाँ हाँ बोलो मैम कोई लाभ नहीं I want the answer D G not yes true এটা দেখিলা হয়নে মেটাবলিক্যালি তো অ্যাক্টিভ থাকে हाँ बोलो মিস ফুল কোৱা ম্যাচ লিস্ট ঠিক আছে আমি ম্যাচ কৰিব লাগিব এম ফেজ G2 ফেজ কুইজেন্ট ফেজ and G1 phase এটা বস্তু চাইছানে every year তোমালোকৰ ফেজেছৰ ওপৰত প্ৰশ্ন আহিছে আনসাৰটো লুকুৱাই দিয়ক তো লুকুৱাইটো দিছো আনসাৰ চাই প্লাই কোৱাৰ পিছত আনসাৰটো লুকুৱাই দিয়ক আসলে কি হয় জানানে তোমালোকক মই এটা মানে আমি পিডিএফ ফৰ্মেটটো কিছুমানে খুজিলে আমি দি দিও তো তাত সেইকাৰণে আনসাৰটো মেনশন কৰিলে ভাল হয় আৰু অন্য একো কথা নাই বুজিছানে সেইকাৰণে মই আনসাৰটো ৰাখি থওঁ
समझ में आ रहा है चलो ए এৰোবা মই আনসাৰ মই নিজে সলভ কৰা নাই তোমালোকে ইমান ফাস্ট হলে কেনেকৈ হ'ব এমফেজ ইন্টাৰভেল বিটুইন মাইটোসিস এমফেজ A3 আনসাৰ এই A3 কেনেকৈ হ'ল wait a minute A3 কেনেকৈ হ'ল A হৈ গ'ল তোমালোকৰ ইকুৱেশ্যনেল ডিভিজনটো মাইটোসিস মাইটোসিস হয় নাই A4 A2 এই গেও then G2 phase G2 কি হৈছে তোমালোকৰ proteins are synthesized B1 B2 to হ'ব answer number A ঠিক আছে লাষ্টত একেলগে দি দিব জেই মাতা দি A মানে মই বুজি নাপালো কি কলা seriously I'm not understanding ठीक है मुझे समझ में नहीं आ रहा है क्या बक रहे हो then C2 quiescent inactive phase T1 in okay अब सही है next प्रश्न কোৱা among eukaryotes মানে replication of DNA কোড লৈ আছে replication কোড হৈ আছে G1 G2 M phase S phase কোৱা চলো আনসাৰ লাষ্টত এটা শীটত সবকে আনসাৰ কিনি দি দিব ও আচ্ছা now you will teach me মই কোনটো ফৰমেটত দিব লাগিব এটা কি মডেল কোৱেশ্চনৰ পেপাৰ পাইছা নেকি जी দি আছো লৈ লোৱা ঠিক আছে আমি আনসাৰ কৰো ये वाला ইনো মই কাটিয়ে দিছো দেখোন আনসাৰটো কোৱা কি হ'ব ৰেপ্লিকেশন কোড হৈ আছিল ৰেপ্লিকেশন কোড হৈ আছিল সিনথেসিস ফেজ এস ফেজ ইজ ইউ সিনথেসিস হয়নে তাকে আমি কি কৈছিল ডিএনএ সিনথেসিস হৈ আছে ৰাইট है ना ठीक है नेक्स्ट प्रश्न गिवन बिलो स्टेटमेंट बेस्ड प्रश्न ठीक আছে एनटीआर को प्रिय प्रश्न হৈছে स्टेटमेंट बेस्ड प्रश्नस বিলাক ঠিক আছে তো এটা সোয়া ডিউরিং জি নট ফেজ অফ সেল সাইকেল হয়নে সেল ইজ মেটাবলিক্যালি ইনএক্টিভ ঠিক আছে the centrosome undergoes duplication during S phase in the light of the above statements choose the most appropriate answer from the options given below statement 1 to ki di ase omat radio during G naught phase hoine the cell is metabolically inactive is it so hai bolo aru ki koise statement 2 centrosome undergoes duplication during S phase of interphase hai ki nahi या फिर दोनों ही रॉन्ग हैं बोलो यस मुझे आंसर मिल चुका है तुम लोग बोलो यात सबाहा यात इनएक्टिव কৈছে আৰু undergoes duplication হয়নে duplication কৈছে কি হ'ব anybody answer কি হ'ব बोलो क्या होने वाला है आंसर কি হ'ব সোয়া জি নট ফেজত কি হয় তোমালোকৰ সেলস বিলাক মেটাবলিক্যালি কি থাকে অ্যাক্টিভ থাকে আমি দেখিছিলো হয়নে অ্যাক্টিভ থাকে কিন্তু काम नहीं करेगा they won't work until and unless जितलेके उन लोगों को नहीं बुलाएंगे right we need to invite them कि तुम लोग आओ कुछ काम करो like in your heart cells होइने जदि heart cells আৰু এটা কি cells পাবা তোমালোকে স্কিনৰ ক্ষেত্ৰত ঠিক আছে স্কিন এন্ড অলৰ ক্ষেত্ৰত যদি আমাৰ ধৰিলো বা কিবা টিস্যু যদি ইনজুৰি বা ডেথ হৈছে তেতিয়া আমাৰ কিউ নট সেল तो सॉरी जी नॉट सेल तो तुम्हारे एक्टिव हो নহলে वो ऐसे ही आराम करता रहता है ठीक है तसत सेंट्रोसोम अंडरगोस डुप्लिकेशन ड्यूरिंग एस फेज হয় তো আমার কি হবে आंसर तो स्टेटमेंट 1 टू इनकरेक्ट হয় কিন্তু स्टेटमेंट 2 टू करेक्ट হয় नेक्स्ट प्रश्न সোয়া अगेन मैच द फॉलोइंग तो এটা বস্তু তোমালোকে যদি ট্রেন্ড টু দেখিছা তেনহলে তোমালোকে নোটিস কৰিব পাৰিছা যে এই ট্রেন্ডত বহুত প্ৰশ্ন আহি আছে হয়নে मैच द फॉलोइंग তাকো এগিটা ফেজেস গিটা লৈ প্লাই তো এভৰি টাইম তেওঁলোকে কি কৰি আছে ৰিসাইকেল কৰি আছে বুঝছানে সো এইগিটা কোৱেশ্চনকে শাফল কৰি দি আছে আৰু বেলেগ দিবলৈ একোৱে নাই তো ইমান টাফ নাহে
কিন্তু তোমালোকে যদি জানা ইউ কেন সলভ ঠিক আছে এতিয়া মোক আনসাৰ দিয়া ঠিক আছে মইও আনসাৰ কৰো একেটাই প্ৰশ্ন সুধি আছে কেলে है ना आंसर की होबो एनीबॉडी ओके एक आंसर तो मुझे मिल गया चलो ग्रेट बाबू भाई मचा रहा है राइट बाबू भाई बहुत ज्यादा मचा रहा है आई कैन सी बाबू भाई मचा रहे हो है ना और कोई anybody else who want to try this question okay D let's just discuss again একো rocket science নহয় আমি জানো DNA replication synthesis phase হয় G2 to a protein বনাই আসলে quiescent stage কি কৰি আছে inactive phase mitosis and initiation of DNA replication exactly interval between mitosis হয়নে post mitosis সেইকাৰণে আমি কওঁ কি কওঁ post mitosis বুলি কওঁ হয়নে and next to কি হৈছে তোমালোকৰ initiation of DNA replication that means pre synthetic তো তোমালোকৰ ইয়াৰ জায়গাত কি হ'ব পাৰে post mitosis phase and pre synthetic phase ठीक है हम लोग बोल सकते हैं you can get this समझ में आ रहा है ओके नेक्स्ट प्रश्न का उत्तर मेरे को दो this one the centriole undergoes duplication during centrioles বিলাক কেতিয়া ডুপ্লিকেট হয় আৰু এটা বস্তু হা মনত ৰাখিবা centriole টো ক'ত আছে animalত হৈ আছে ঠিক আছে this is exception again সুধিব পাৰে related to your cell the unit of life সুধিব পাৰে this is your exception হেগাৰে তোমালোকে মনত ৰাখিবা ঠিক আছে এতিয়া মোক কোৱা ইয়াত কোনটো জায়গাত ডুপ্লিকেশন হৈ আছে centrioleৰ আনসাৰ দো ঠিক আছে I want to see do okay I got one answer anybody else want to try kora okay ठीक है so according to you people it's B right हाँ ठीक है तो सर yes ठीक है next प्रश्न identify the correct statement with regard to G1 phase that is your gap 1 of interphase that is NEET 2020 का favorite प्रश्न है ना DNA synthesis or replication takes place reorganization of all cell components takes place D cells is metabolically active grows but do not replicate its DNA nuclear division takes place ইয়াৰ কি কৈছে identify the correct statement with G1 phase gap phase মানে of interphase কি কাম আছিলে কোৱা DNA synthesis और replication takes place এটো কোড হৈ আছিল S phase ত হৈ আছিল হয়নে ये हो रहा था कहां पे S phase में reorganization of all cell components takes place কোড হৈ আছে nuclear division তো ইয়াত নহয় হয়নে থাকিলে কি হয় cell is metabolically active হয় না grows but does not replicate its DNA yes ইয়াত কি হৈছে ইয়াত বেসিক্যালি তোমালোকৰ cell growth তো দেখা পাইছলা কি পাইছা cell growth ठीक है cell का growth देखने को मिल रहा था another प्रश्न some dividing cells exist the cell cycle and enters your G0 phase ठीक है this process occurs at the end of vegetative inactive state this is called as quiescent M phase G1 S phase G2 कब कहां पे होता है बोलो कब होता है some dividing cells exist the cell cycle enters এটো কাৰণে মই অলপ ওপৰলৈ গৈ পেলাই যদি তোমালোকক দেখাও সবা আনসাৰটো
एटु चाइছেনে ओ यात बर ভাল कोड হৈ আছে कहां हो रहा है देखो अभी प्रश्नों में आते हैं ठीक है हमें प्रश्नों আহিম আজি কিন্তু প্ৰপাৰ আমি পঢ়িছো লগতে PYQs বহুত কৰিছো ন হয় নাই কোৱা এতিয়া কোৱা কত হ'ব मैं आंसर तो देखा लो कहाँ पे होगा कहाँ पे होने वाला है B G1 यस करेक्ट ठीक है नेक्स्ट प्रश्न cell in G0 phase terminates the cell exits the cell cycle enters the cell cycle suspend the cell cycle কি কৰি আছিল G0 phase কি কৰি আছিল G0 phase কি হৈছিল exit the cell cycle মানে cell cycle पर कल्टी मार रहा था ठीक है next you need to know the sequence the correct sequence of phases of cell cycle NEET 2019 का प्रश्न ठीक है अब बोलो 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 কি আছিল প্ৰথমতে গ্যাপ 1 হয় ন গ্যাপ 1 ত কি হৈছিল সেল গ্ৰোথ ডিভিজন হোৱা নাই কিন্তু সেল গ্ৰোথ হৈছিল দেন এছ ফেজ এছত কি হৈছিল ডিএনএ ৰেপ্লিকেশন ঠিক আছে দেন তোমালোকৰ কি হৈছিল G2 যত প্ৰটিন এণ্ড অল সিনথেসিস হৈ আছিল এণ্ড ফাইনালি তোমালোকৰ কি হৈছিল M হয়নে M ফেজ যত ডিভিজন সেল डिवीजन हुए इसलिए ठीक है तो G1S G2M आंसर नंबर A ठीक है so are you getting it next प्रश्न দি আছো এইখিনি লাগে তো বুজি পাই আছা ন During cell growth, DNA synthesis takes place in between की G1 phase. क्या बोल पड़े? Synthesis कौन होए से? S, G1, G2, M. कहाँ? अब synthesis बोल दिया तो S phase. Next, when cell has stalled DNA replication fork, which checkpoint should be predominantly activated? किसमान checkpoints আছে? কোনটো হ'ব? DNA replication to যদি stalled হৈ গৈছে হয়নে which checkpoint should be predominantly activated কোনটো active কৰিব লাগিব আমি হা G2M G2M আসলে ন हाँ हाँ G2M ठीक है next a somatic cell that has just completed the S phase of its cell cycle as compared to gamete of the same species has twice the number of the chromosomes and 4 times the amount of DNA 4 times the number of chromosomes and twice the amount of DNA twice the number of chromosomes twice the amount of DNA same number of chromosomes but twice the amount of DNA this is a very good question ঠিক আছে মাইটোসিসৰ ক্ষেত্ৰত তোমালোকে কি পাইছিলা ক্ৰোমোজোম নাম্বাৰটো বাঢ়ি থকা নাছিল হয়নে কিন্তু কি হৈছিল জেনেটিক মেটেৰিয়েলটো ডুপ্লিকেট হৈ আছিল তো ইয়াত কি কৈছে চোৱা প্ৰশ্নটো চাবা হা A somatic cell that has just complete কৰিছে হয়নে the S phase that means DNA replication হৈ গৈছে as compared to gamete of the same species has twice the number of chromosomes 4 times the amount of DNA 4 times the number of chromosomes twice the amount of DNA twice the number of chromosomes are twice the amount of DNA same number of chromosomes but twice the amount of DNA क्या होगा बोलो आंसर दो अभी ये वाला प्रश्न का कारण सी माइटोसिसत কি হৈ আছিল তোমালকে পঢ়িছিলা
যে যেটো ক্ৰোমোজোম নম্বৰটো আছে তাৰ নম্বৰটো বাঢ়ি থকা নাছিলে কিন্তু যেটো তোমালোকৰ ডিএনএ আছিলে হেতু বাঢ়ি গৈছিলে হয়নে এমাউন্ট অফ ডিএনএ মানে যদি দুটা আছিলে দুটাই আছিলে ঠিক আছে কিন্তু ইয়াৰ ডিএনএটো মানে জেনেটিক ম্যাটেৰিয়েলটো ডাবল হৈছিলে ঠিক আছে তোমালোকে এটো বস্তু দেখিছিলা এটো মানে দুটা নহয় দেই এটো মানে 4 নহয় হেতু বুজোৱা নাই ইয়াত অকল তোমালোকৰ এমাউন্ট অফ ডিএনএ টো বাঢ়ি আছে সেই কাৰণে আনসাৰটো এটো समझ में आ रहा है ठीक है next during which phase of the cell cycle amount of DNA in a cell remains at 4c level if the initial amount is denoted as twice c plus 4c কোনটো হ'ব G0 G1 G1S only G2 G2M कहाँ होने वाला है सर बोलो So during which phase of the cell cycle amount of DNA amount কথা কৈ আছে দেই again genetic material কথা কৈ আছে you have to understand that ঠিক আছে difference to remains at কোড আছে 4c level if the initial amount is denoted as twice c genetic material double हो रहा है chromosome number नहीं you have to analyze the difference ठीक है अब बोलो बोल दो बोल भी दो भाई what G2M है ना next in S phase of the cell cycle है ना amount of DNA doubles in itself amount of DNA remains same in itself chromosome number is increased amount of DNA is reduced to half its cell क्या होगा आंसर बोलो now you have to give me the answer of this particular question তোমালোকে ইমানে মোক চাই আছা কিন্তু আনসাৰ দিবলৈ এজনেও ৰেডি কাইকো नहीं होते हो बोलो आंसर কি হ'ব okay fine I started getting your answers আৰু কোনোবা anybody else want to try হে এটো কেনেকুৱা প্ৰশ্ন মেম আপুনি কোড থাজে কি বস্তু টাইপো এৰৰ দেই এটো আচ্ছা থাকে মই কোড থাকো মই এই পৃথিৱীত থাকো তোমাৰ নিচিনাকে আচ্ছা জেগা মই তোমালোকৰ গুৱাহাটীত থাকো আকৌ গুৱাহাটীত ঠিক আছে এর কি হবো আনসারটো A amount of DNA doubles in itself হয়নে next এখন ফটো চাই পেলাই চোৱা given below is a symmetric হয়নে breakup of the phases stages of the cycle ঠিক আছে which one of the following is the correct indication of the stage phase in the cell cycle কি হয় A B C D কোনটো কি হয় ডিটোৱে কি বুজাই আছে এটোৱে কি বুজাই আছে এটো চাগে ভালকে দেখা নাই আনসাৰটো মই দি দিও বি হ'ব বি আসলে ন বি ইজ ইয়োৰ হেৰি সিনথেসিস ফেজ ডিটো কিন্তু তোমালকে চাগে পিকচাৰটো দেখা নাই কাৰণে স্কিপ মৰাটোৱে ভাল হ'ব আৰু কাৰণ মই পিকচাৰটো আনিবই নহলো ঠিক আছে my papa is calling I have to respond So sorry for the inconvenience, ठीक है?
Papa was calling, so I had to tell him, like, don't worry, I'm coming soon. So, this is what your parents are, right? They are very, chintit. So, বেছি টেনশ্যন নিদিবা পেৰেণ্টছক পৰাপক্ষত নীটটো ভালকৈ উলিয়াই ল'বা ঠিক আছে ইউ নীড টু ডু ডেট নহ'লে প্ৰব্লেম হ'ব এতিয়া কৰা at what stage of the cell cycle are histone protein synthesized in a eukaryotic cell during G2 stage of the prophase S phase during entire prophase during telophase কোনটো সময়ত হয় মই নিজে পাহৰি গৈছিলোঁ ঠিক আছে sometimes maybe यार बोलो क्या है S phase হয় না S phase আমি দেখা পাও next প্রশ্ন in the somatic cell cycle হয় না in G1 phase DNA content is double the amount of DNA present in the original cell DNA replication takes place in S phase a short interphase is followed by a long mitotic phase G2 follows mitotic phase somatic cell cycle কি হয়েছে क्या हो रहा है मुझे तो आंसर मिल चुका है तुम लोग बोलो अभी क्वा की होबो आंसर सी बाय द वे तुम्हालोকৰ प्रिपरेशन केनेকুৱা চলি আছে মোক হেতু জনাবাচোন हाउ इज योर प्रिपरेशंस गोइंग ऑन कैसा चल रहा है नीट के लिए कोने कोने सीयूईटी दिबा एग्री वेटरनरी बहुत एग्जाम्स আছে सब दिबा हां फिजियोथेरापी हां सब बिलाक दिबा बिकॉज दिस विल जस्ट बूस्ट यू अप আৰু মনত ৰাখিবা मेडिकल पाले खूबे ভাল আৰু मैम मुझे যদি কোৱা मैम मेडिकल ना पाले इट्स ओके बहुत सारे कोर्सेस है सारे कोर्सेस ही अच्छे होते हैं द थिंग इज दैट यू हैव टू बी द बेस्ट বুজিছা ভালকে পঢ়িবা इन द बेस्ट वाला जर्नी डोंट ट्राई टू चीट নিজে যদি চিট কৰিবা ন লাইফত কোবাত নহয় কোবাত থাকি যাবা বুজিছানে কেতিয়াও চিট নকৰিবা আই হেভ সিন ঠিক আছে মই মোৰ নিজৰ চকুৰে দেখিছো মোৰ বহুত ফ্ৰেণ্ডছ আছিলে फ्रेंड्स इन द सेंस माने আমি ক্লাসমেটছৰ কথা কৈ আছো ঠিক আছে তো তাত কি হয় ন তোমাৰ কিছুমান আসলে যোনে চিটিং কৰি পেলাই দে আৰ ডুইং নাথিং আই এম নট মানে টেলিং ইন ব্যাড অর হার্শ থিংস বাট দ্য থিং ইজ দ্যাট তুমি যদি লাইফত যদি চিট কৰা ন কোবাত নহয় তো কোবাত ৰখি যাবা তুমি যদি চিট নকৰাকে যদি লাইফত যদি ভালকে উইথ নলেজ তুমি যদি আগবাঢ়ি যোৱা ন তো চাবা কোবাত নহয় তো কোবাত গড উইল হেল্প ইউ বুজিছানে অকমান বিলিভ ৰাখিবা ভগৱানৰ ওপৰত পেৰেণ্টছৰ ওপৰত আৰু নিজৰ ওপৰত সবতছে বেছি তোমালোকে নিজৰ ওপৰত বিলিভ ৰাখিবা that you can do it তোমালোকৰ প্ৰথমটো তোমালোকে মাইণ্ডটো ষ্ট্ৰং কৰিব লাগিব যে yes I have to do it right মই যেনেকৈ হলেও মই এবাৰ নীটটো উলিয়াম বা মেডিকেলি নহয় তোমালোকে CUET দিব পাৰা ভালকে তোমালোকে কিবা সাবজেক্ট স্পেশালিষ্ট হ'ব পাৰা বটনিষ্ট জুলজিষ্ট এনিথিং বায়োটেকনলজিষ্ট দিস থিংস আৰ গুড এনেকুৱা নহয় যে তোমালোকে এটা বস্তুতে তোমালোকে ৰখিব লাগিব ঠিক আছে আৰু মোক যদি সোধা যে মেম ড্ৰপ ইজ গুড মই নকওঁ যে তোমালোকে ড্ৰপ দিয়া প্ৰথমতে ইউ ট্ৰাই যদি বহুত ভাল স্কোৰ এটা ধৰি লওক ফৰ এক্সাম্পল তোমালোকক লাগে আউট অফ 720 ইউ স্কোৰ্ড 540 ঠিক আছে কিন্তু তোমালোকক ধৰি লাগে 610 ইউ ড্ৰপ ইউ কেন গো ফৰ আ ড্ৰপ বিকজ তুমি ক্লোজত আছা কিন্তু কোনোবাই যদি 280 পাই পেলাই 720 ভিতৰত যদি ভাবি আছা ড্ৰপ দিম দেন इसमें तुमको एनालाइज करना पड़ेगा कि कहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा है ठीक আছে এনেকুৱা নহয় যে তোমালোকে দিব নোৱাৰা বাট মই পৰাপক্ষত ষ্টুডেণ্টক কেতিয়াও বিং আ টিচাৰ না आई कैन लाई यू ठीक है बेटा आई कैनॉट लाई यू आई फील लाइक व्हाट यू नो তোমালোকে ড্ৰপ দিয়াতকে ভাল হ'ব তোমালোকে কৈ থাকা बहुत कुछ है लाइफ में ठीक है लाहे लाहे তোমালোকে গম পাবা আৰু এইবিলাক সব বাদ দিও তোমালোকে জানানে কোনবা যদি ভালকে ৰিসাৰ্চ ফিল্ডত যাম বুলি ভাবিছা এতিয়া পাই তোমালোকে যাব পাৰা আইজাৰ নাইজাৰ এইবিলাকৰ এক্সাম আছে ইউ কেন গো এণ্ড সিট আইজাৰ নাইজাৰ বহুত ভাল হয় IISc ভাল ৰিসাৰ্চ ফিল্ডৰ বহুতে এর উপর নাজানেও চাগে হয় না ठीक है हाँ अभी बोलो आंसर क्या है यार কি হ'ব DNA replication takes place next प्रश्न in which stage of cell cycle DNA replication occurs কত হৈ আছে একেকিটা প্ৰশ্ন কি ঘুৰাই মিলি আহি আছে হয় না G1S G2M কি হ'ব S phase next which typical stage is known for DNA replication
मैं परेशान हो गई ए बोल के in a somatic cell cycle DNA synthesis takes place in your what is the main function of the spindle fibers during mitosis আহি গলো আকৌ আমি মিওসিসত সোমাই আছো এতিয়া ঠিক আছে NEET 2025 একদম রিসেন্ট লাস্ট ইয়ার का प्रश्न ठीक है start to repair damaged DNA to regulate cell growth to separate the chromosome to synthesize new DNA spindle fibers বিলাক যে আছিল ये क्या कर रहा है की কৰি আছে এটুৱে खिचेगा হয়নে it will pull towards the poles that means separate কৰি আছে কি কৰি আছে to separate the chromosomes right chromosomes separation কাৰণে কাম কৰি আছে next spindle fibers attached to kinetochore of chromosome during কোনটো phase prophase anaphase metaphase telophase proper কেতিয়া হয় NEET 2024 কোৱা proper আহিবলে কেতিয়া হ'ব তোমালোকৰ মেটাফেজ মোৰ লিখাটো ঠিক হোৱা নাই মানে A prophase B ऑप्शन कितना এইকিটা দেই जल्दी जल्दी में सब कुछ गलत कर देते हैं মানে এবাৰ ৰিভাইজ কৰাও নহল একচুয়ালি কি হয় ন যেতিয়া আমাৰ বহুত বেছি ক্লাसेस থাকে তে আমি কি কৰো আমাৰ ইয়াত তোমাক কন্টেন্ট ৰাইটাৰ্স আছে তো আমি কোনটো লাগে হেখিনি বস্তু আমি দি দিও ঠিক আছে তো মোৰে ভুল আছিল দাদাইতে বহুত ফাস্ট টাইপ কৰিব লাগে কাৰণ অকল মোৰে নহয় ইয়াত বহুত আছে মানে এক স্কুলখন স্কৰডেমি আন্ডাৰত ঠিক আছে সো স্কৰডেমি আইএছৰ আছে স্কৰডেমিৰ আছে দেন আমাৰ এক স্কুলৰখিনিও আছে সো বহুতখিনি হৈ যায় কন্টেন্ট সবে দিয়ে তো কেতিয়াবা দাদাহঁতৰ অকমান খেলিমেলি হৈ যাব পাৰে হেতু আমাৰ মানে দায়িত্ব যে আমি এবাৰ চেক কৰিব লাগে সো মই নকৰিলো কাৰণে আই এম এক্সট্ৰিমলি সৰি বাট দিস ইজ দা মানে একচুয়াল প্যাটাৰ্ন ঠিক আছে তোমালোকে বুজি পাইছাই চাগে নেক্সট doubling of the number of chromosomes can be achieved by disrupting mitotic division cell division soon after ketia swa NEET manipur গম পাইছিলে মণিপুৰ 2020 হেৰি 3 কি হৈছিলে কোনবাই কব পাৰিবানে क्या हुआ था doubling of the number of chromosomes can be achieved by disrupting mitotic cell division soon after ketia कब ये कब हुआ था बोलो जी मेटाफेज न अच्छा তোমালোকে ইমানখিনি কৰি আছা সো তোমালোকৰ এতিয়া কনফিডেন্সটো আহিছে নে যে ম্যাম यस আমি যেতিয়া এক্সাম হল এটাত বহিম আমি ভালকে আনসাৰস দিব পাৰিম ফিল হৈ আছে নে তোমালোকৰ যে তোমালোকৰ বহুত বস্তু ৰিভাইজ হৈ আছে তোমালোকে পাৰি আছা হা See, this is a revision series technically হয় নে আমি লো এনিছ is the most expected या एकदम লাষ্টৰ কেদিন মানত দেখিবা most expected questions আনিম আৰু তাৰ পৰা তোমালোকে চাবা 70 to 80% ম্যাচ হ'ব তাত একো ডাঙৰ কথা নহয় আমি যেতিয়া আমি পঢ়াই আমি এতিয়া এনালাইজ কৰিব পৰা হৈ গলো ঠিক আছে কোনটো কোৱেশ্চনস কোনটো প্যাটাৰ্নত আহিব পাৰে বুজিছানে হেকাৰণে আমি ক'ব পাৰো বুজিছা এটো এনেকুৱা নহয় যে এনটিএৰ পেপাৰ মই কাটি আছো ও अलग Next প্ৰশ্নটোলে যাও Which one of the following never occurs during mitotic cell division? NEET 2022 Spindle fibers attached to kinetochores of chromosomes, movement of centrioles towards opposite, pairing of homologous chromosomes, coiling and condensation of the chromatids. কোনটো নহয় mitotic নে meiosis mitotic কৈ আছে আনসারটো কি হ'ব সরি बोलो आंसर क्या होने वाला है क्या है आंसर बोल सकते हो pairing of your homologous chromosomes है ना next select the incorrect statement with reference to your mitosis
All the chromosomes lie at the equator at metaphase. Spindle fibers attached to centromeres of chromosomes. Chromosomes decondense at telophase. Splitting of centromere occurs at anaphase. Yes. Ab bolo. Option ki hobo? All chromosomes hoine ami jodi sabo jao. Horai. Spindle fibers attached to the centromere of chromosomes. Spindle fibers ahi play centromere of chromosomes. Chromosomes decondense at telophase. Splitting of centromere occurs at anaphase. Ita tumaloke kobo lagibo. ठीक है बोलो आंसर की होबो कोआ मैं जानना चाहती हूँ जनता जानना चाहता है आपसे आंसर all chromosomes lie at the metaphase hoine hoy chromosomes decondense hoy jay at the telophase hoy splitting of centromere tumalike dekhisle anaphase hoine anaphase tumalike splitting of centromere dekhise anaphase kuntu asile anaphase 2 asile monot rakhiba ঠিক আছে যদি বেছি প্রেসাইজলি দিও আৰু এটা বস্তু সোৱা ইয়াতে কৈছে স্পিন্ডল ফাইবাৰ্স attached to centromere এটো মই এনেকে বনাও হা centromere ইয়াত আছে আৰু এটা বস্তু আছে ডিস্ক শেপেট কি আছে কাইনেটোক'ৰ আৰু তোমালোকৰ যেটো মাইক্ৰোটিউবুল এইবিলাক কোট লাগি আছে কাইনেটোক'ৰ ইকাৰণে centromere of chromosome যে কৈছে এটো ভুল তো আনসাৰটো ইনকাৰেক্ট কি হয় নম্বৰ বি নেক্সট প্ৰশ্ন which one of the following options given gives the correct sequence of events during mitosis ঠিক আছে condensation disassembly nuclear membrane arrangement at equator centromere division segregation telophase condensation crossing over nuclear membrane disassembly segregation telophase condensation arrangement at equator centromere division segregation telophase condensation nuclear membrane disassembly crossing over segregation telophase কি হ'ব অকমান টাইম লোৱা আই এম গিভিং ইউ সাম টাইম এটো অকমান খেলিমেলি লাগিছে সাগে কি কৈছে সোৱা কনডেনসেশন প্ৰথমতে ডিসঅ্যাসেম্বলি হ'ব তাৰপিছত নিউক্লিয়াৰ মেমব্ৰেন এৰেঞ্জমেন্ট বিলাক কৰিছে ইকুৱেটৰ হয়নে সেন্ট্ৰোমিয়াৰ ডিভিজন সেগ্ৰিগেশন টেলোফেজ ঠিক আছে তো এফালে কি হৈছে কনডেনসেশন ডিসঅ্যাসেম্বলি আৰু এফালে কি হৈছে তাৰপিছত নেক্সট হৈছে কনডেনসেশন ক্ৰসিং ওভাৰ নিউক্লিয়াৰ ডিভিজন membrane disassembly segregation telophase then কি কৈ আছে তোমালোকৰ condensation arrangement at equator centromere division segregation হয়নে telophase condensation nuclear membrane disassembly crossing over segregation telophase এটা উত্তৰ কি হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ সি क्या होने वाला है आंसर नंबर ए ठीक है condensation disassembly nuclear membrane arrangement at equator centromere division होने segregation telophase next anaphase promoting complex APC is a protein degradation machinery necessary for proper mitosis of animal cell if APC is defective in a human cell which of the following is expected to occur কি হ'ব পাৰে যদি APC যদি degraded হৈ যায় প্ৰথম কথা APC টো কি হৈছে anaphase promoting complex হয়নে ই এটা protein হয় যেটো degrade হৈ যায় machinery necessary for যাতে proper mitosis হ'ব পাৰে হয়নে of animal cell ইয়াত কি কৈছে যদি APC টো defective হয় in a human cell which of the following is expected to occur কি হ'ব পাৰে সোৱা chromosomes will be fragmented chromosomes will not segregate recombination of chromosome arms will occur chromosomes will not condense কি হ'বগে ক'ব পাৰিবানে
क्या होगा So chromosomes will not segregate. কিয় এতিয়া চোৱা এইটো এটা এনেকুৱা কমপ্লেক্স হয় ঠিক আছে প্ৰমোটিং কমপ্লেক্স হয় যোনে কি কৰিছে প্ৰটিন ডিগ্ৰেডেশ্যন মেচিনাৰী নিচিনা কাম কৰিছে য'ত তোমালোকৰ প্ৰপাৰ মাইটোচিছ মানে কি হয় ক্ৰমোজমটো ছেপাৰেট হ'ব লাগিব হয়নে যদি এইটো ডিফেক্টিভ হয় তেনেহ'লে কি হ'ব প্ৰপাৰ ছেগ্ৰিগেশ্যন হ'বনে ছেপাৰেশ্যন হ'বনে তোমালোকে নিজে ভাবি চোৱা প্ৰপাৰ ছেপাৰেশ্যন হ'বনে নহয় মেম ৰাইট হ'ব নোৱাৰে নেক্সট spindle fibers attach on centromere of the chromosomes kinetosome of the chromosomes telomere of the chromosomes kinetochore of the chromosomes কি হ'ব क्या होगा आंसर बोलो oh my god ইমান দেৰি মূৰত কোনোবাই আনসাৰ দিছে হা আনসাৰ ডি are you sure কাইনেটোজম নহ'ব মোৰ মতেতো কাইনেটোজম হয় কাইনেটকৰ নহয় নেকি হয় হয় কাইনেটকৰে হয় next which of the following is not a characteristic feature during mitosis in somatic cells ঠিক আছে কি নহয় chromosomal movement synapses spindle fibers disappearance of nucleolus mitosis ত কিটো হোৱা নাই চোৱা क्या नहीं हो रहा है in the mitosis ठीक है synapses পেকাইটিন লেপটোটিন এইকেইটা যে তোমালোকে যে পঢ়িছিলে কি কৈছে লিজা জৰা পানী লিজা জৰা পিজ্জা দিলাদু হয়নে তো সেই গোটেই লিজাৰ গোটেই কথাখিনি সেইখিনি তোমালোকৰ মিঅ'চিছত হৈ আছিলে মানে সাইনাপচিছ দেখা নাছিলো নেক্সট প্ৰশ্ন এ ষ্টেজ ইন সেল ডিভিজন ইজ shown in the figure চোৱা এটা এটা ফিগাৰটো মই অকমান উজ্বলাই দিওঁ এনেকুৱা টাইপৰ ফিগাৰ এটা তোমালোকে এনচিইআৰটি বুকখনত দেখিছা সিলেক্ট দ্য কাৰেক্ট আনসাৰ ঠিক আছে cytokinesis cell plate formed mitochondria distributed between two daughter cells telophase endoplasmic reticulum nucleolus not reformed yet telophase nuclear envelope reforms Golgi complex reforms late anaphase chromosomes moved away from the equatorial plate Golgi complex not present কি হ'ব answer কোৱা মেম আৰু কিমান টাইম কিয় পঢ়িবলৈ মন যোৱা নাই নেকি আৰু অলপ আছে 115 টা স্লাইড আছে 86 নম্বৰত আছো সোনকালে শেষ কৰি দিম ডোন্ট ওয়াৰি 9:30 লৈকে পগলা নেকি মই ইমান নাথাকো দেই খতম কৰি যামগে আজি 31st মাৰ্চ কাইলে এপ্ৰিল ফুল ডে তোমালোকে এপ্ৰিল ফুল মনাবা নাই ইমান দেৰিলৈকে নাথাকা তোমালোকেও হৈ যাব আৰু 10 মিনিট চাগে হাৰ্ডলি তাৰপিছত আমি যাব পাৰিম মানে তোমালোকেতো ঘৰতে আছা মই আৰু ঘৰ যামগে ঠিক আছে मैं घर चली जाऊंगी ये क्या है बोलो प्रश्न का उत्तर दो আচ্ছা তোমালোকে বুজি পাই আছা ন কোৱেশ্চনছ বিলাকৰ প্যাটাৰ্ন বিলাকটো তোমালোকে ধৰিব পাৰিছা বেছি একো টাৰ্ন নহয় মাইটোসিছ বা মোস্ট অফ দা টাইম তোমালোকে যদি মাইটোসিছ স্টাৰ্টিংটো যদি চোৱা স্টাৰ্টিংত তোমালোকৰ মেথ টা ফলোইং হে G1 G2 M হয়নে এইটা ফেজৰ মেথ টা ফলোইং টাইপৰ আহে মিওসিছত তোমালোকে লেপটোটিন পেকাইটিন এই গুটেকিটাৰ ওপৰত অলপমান পাবা ঠিক আছে এন্ড বাকি এনেকুৱা টাইপৰ হয়নে টিলোফেজ এনাফেজ এইখিনি কথা ইমান টান নহয় বাস তোমালোকে যদি বুজি পোৱা ইট উইল বি ভেৰি ইজি ফৰ ইউ টু কোপ ठीक है हाँ भाई हाँ डोंट वरी छुट्टी दे दूंगी यार आंसरটো কি হ'ব এটো কি আছিল আমি কোনটো ফেজত দেখিছিলো ফেজটো মই দেখাই দিও আই থিংক মোৰ ফটো আছেই চাগে ৰবা ফেজটো চাই লও
পঢ়াছো telophase to at the beginning of the final stage of karyokinesis, that is your telophase, hoine chromosomes that have reached to their respective poles pai goise, hoine decondense hoi jay, lose their individuality, lose korile, hoine the individual chromosomes can no longer be seen. I mean dekha na pao, and each set of chromatin material tends to collect at each of the two poles. This is the stage which shows the following key events. Ki chromosomes cluster, hoine cluster hoise at opposite spindle poles, and their identity to ki hoise lost hoi goise, is lost as discrete elements. Nuclear envelope, hoine yat ki hoise nuclear envelope develop hobo around the chromosome clusters at each pole, forming duta daughter nuclei. Nucleolus, Golgi complex aru endoplasmic reticulum reform hoi ase. Eta tomaloke proshno tole aha. ठीक है? Endoplasmic reticular nucleus not reformed. Hoine? Aru eta koise nucleus envelope reforms, Golgi complex reforms. Yes. So answer number C hobo. Next proshno. During the metaphase stage of mitosis, spindle fibers attach to chromosomes at kinetochore, both centromere and kinetochore, centromere, kinetochore, and areas adjoining centromere, centromere. Code join kori ase muke to kwa. कहाँ कहाँ आके वो लोग join कर रहा है? Code हो ऐसे join to? Code हो ऐसे kinetochore, right? आही पेला code लग खाए kinetochore. तब सब की होय? Next phase of लाहे लाहे के spindle fiber লাগিলে separate কৰা start হয় একদম পোল তলে তোমালোকৰ এনাফেছত দেখা পায় চলা যায় প্ৰথম জানিকে থাকিব then it's like a flame. Next, a stage of mitosis is shown in the diagram. Which stage is acha? I'm so sorry, yet stage 2 nai bad dia. Select the correct option with respect to mitosis. ठीक है सर, mitosis और तुम्हारे करिब लागिबो. Chromatids separate but remains in the center of the cell in anaphase. Chromatid starts moving towards opposite poles in telophase. यार correct option কথা কৈ আছে দেই. Golgi complex and endoplasmic reticular are still visible at the end of the prophase. Chromosomes move to the spindle equator and get aligned and along equatorial plate in metaphase. क्या correct है इसमें? पढ़िबला की लागिছে তোমালোকৰ? बोलो. Select the correct option with respect to mitosis. ठीक আছে? Chromatids কি হৈছে separate but remain in the center of the cell in anaphase. Is it so? নহয়. Anaphaseৰ ক্ষেত্ৰত আমি কি দেখিছো? वो खींच के opposite poles में चला जाता है, right? Opposite poles वाले घुसी जाए. Chromatid starts moving towards opposite poles in telophase. নহয়. তাত গৈ তো শেষে হৈ যায়, হয়নে? Golgi complex আৰু endoplasmic reticulum এইবিলাক still visible at the end of the prophase. নহয়. Chromosomes move to the spindle equator, হয়, and get aligned along the equatorial plate in metaphase. হয়নে? Next proshno. Recombination between homologous chromosomes is completed by the end of dikinesis, diplotin, zygotin, pectitin. কোনটো হ'ব? তোমালোকে লিজা জারা পিজ্জা দিলা দো. লেপটোটিন, zygotin, pectitin, diplotin, dikinesis. अब इसमें से क्या होगा? से recombination between homologous chromosomes is completed. Recombination को देखिए. Recombination माने exchange of genetic material, right? को देखिए इस्लामी pectitin. Next, match the following. अब मजा आएगा ना बेड़ो? ठीक है? Correct form of तुम्हारे करिब लगा. मैं match কৰি লওঁ. মই তো answer পাই গলো. What about you people? See. मैं बहुत देर बाद तुम्हारे chat सुना है. Let me see. Answer बोलो अभी. मुझे तो आंसर मिल चुका है. तुम लोग बोलो अभी.
Anybody would like to attempt the answer question? Okay, fine. I started getting your answers. Aru konobai answer dim boli bhabisa? তোমালোকে স্টার্টিংত যেতিয়া জয়েন কৰা এগাল মান থাকা তাৰপিছত লাহে লাহে কি হয় कमी इतू सा रह जाते हो क्यों बोरिंग लगता है क्या क्लास इतना बोरिंग लगता है बोरिंग होना নহব ন এতিয়া চোৱা ओके आंसर नंबर सी হয় তো ডাইকাইনেসিস কি হৈছে তোমালোকৰ কমপ্লিশন অফ টার্মিনালাইজেশন অফ কাইজমাটা ইয়াত হয়নে টার্মিনালাইজেশন মিন্স সেপারেশন হৈ গল পেকাইটিন তো কি হৈছে তোমালোকৰ appearance of recombination nodules হয়নে that means recombination হ'ব and that means genetic material exchange then zygotin তোমালোকে কি দেখি আছিলা synaptonymal complex হয়নে ফৰ্মেশন হৈ আছিল লেপ্টোটিনত কি হৈছে তোমালোকৰ chromosomes look like a thin threads হয়নে that means chromatin তেনেকুৱা ফৰ্মত next statement okay statement based প্ৰশ্ন ঠিক আছে chromosome become visible under light microscope during leptotin stage the beginning of diplotin stage is recognized by dissolution of synaptonymal complex in the light of the above statements choose the correct answer from the options given below ইয়াত শুদ্ধ কি হ'ব একদম রিসেন্ট কোশ্চেন সো NEET 2024 দুইটা স্টেটমেন্ট শুদ্ধ এটা শুদ্ধ এটা ভুল এটা শুদ্ধ এই দুইটা একে ইনো ম্যাটার নকৰে ইয়াত কি হ'ব সো প্ৰথম স্টেটমেন্টটো কি কৈছে ক্ৰোমোজোমস বিকাম ভিজিবল হয়নে আন্ডাৰ লাইট মাইক্ৰোস্কোপ ডিউৰিং ইয়োৰ লেপ্টোটিন স্টেজ হয়নে হয় the etu mane true ঠিক আছে the beginning of diplotin stage is recognized by keneke dissolution of your synaptonymal complex jitu boni asile aru in the hoine to statement 1 or 2 duitai shuddho hoy next proshno the dissolution of synaptonymal complex occurs during kut hoisle pectin dikinesis diplotin and your leptotin kaha ho raha tha dissolution ko dekhesla ami dikinesis hoine next During which stage of mitosis and meiosis respectively does the centromere of each chromosome split? Code split हो ऐसे? अब बोलो, ये अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है? मैम साउंड नहीं आ रहा है, हाँ? हेलो, हेलो? साउंड नहीं आ रहा है, हाँ? हेलो, हेलो? हेलो, हेलो? कुछ भी बोलते हो? April Fool in advance. Even बेया तुम्हालू. Seriously, मैम को April Fool बनाते हो? मैं भाई भय खाई गलो आवाज क्यों नहीं हुआ इमान देरी पर पढ़ाई पे कि आवाज नहीं लेने की कुछ भी भाई मुझे उल्लू बनाया ठीक है नाइस काइले तुम्हालू को मो April Fool बनाम আহিম বুলি কৈ পেলা নাহিম আহিম ডোন্ট वरी এটোৰ আনসাৰ কোৱা আমি দেখিছিলো যে এনাফেজ 2 দুইটাৰে এনাফেজতে তোমালোকৰ স্প্লিটিং হ'ব বুইছানে সেন্ট্ৰোমেৰ নেক্সট প্ৰশ্ন সিলেক্ট দা কারেক্ট সিকোয়েন্স হয়নে প্ৰফেজ 1 ৰ লিজা जरा पिज्जा दिला दो ठीक है दिस विल बी योर क्या लिजा जरा पिज्जा दिला दो तो अभी वो लिजा को बोलो पिज्जा दिलाने के लिए ठीक है दैट मींस यू हैव टू मैच अकॉर्डिंग टू दैट लिजा লেপটোটিন ডি প্ৰথমতে আহিব ঠিক আছে এই দুটা ভুল এই দুটা শুদ্ধ লিজা जरा ए मिल गया ना आंसर आंसर পাই গলা ন লিজা লেপটোটিন 1 জাইগোটিন 2 পেকাইটিন 3 ডিপ্লোটিন 4 আৰু ডাইকাইনেসিস 5 ठीक है नेक्स्ट प्रश्न The process of appearance of recombination nodules occurs at which sub-stage of prophase 1 in meiosis? Sub-stage kotha koise. Not actual stage, but sub-stage. NEET 2023 ka favorite प्रश्न. মনত ৰাখিবা ডাইকাইনেসিস তো proper হৈ আছে. तो फिर sub-stage कौन सा है? क्या है sub-stage? Your pectin. Next प्रश्न which of the following division of centromere stages of meiosis involves होइने कुंटू एनाफेज टेलोफेज मेटाफेज 1 मेटाफेज 2 एनाफेज 2 next select the correct sequence ठीक আছে correct sequence तो তোমালকে choose কৰিব লাগে correct statement sorry tetrad formation
is seen during leptotin. Is it so? प्रथम आंसर इज बुल, फॉल्स, ठीक है, ए गलत है, मतलब ये दोनों गलत है. ड्यूरिंग एनाफेज द सेंट्रोमियर स्प्लिट एंड क्रोमेटिड सेपरेट. यस, ट्रू. बी शुद्ध माने এই দুটা, ইনেও এই দুটাৰ ভিতৰতে হ'ব. টাৰ্মিনালাইজেशन টেক্স প্লেস ड्यूरिंग পেকাইটিন. ইজ ইট সো? ডাইকাইনেসিস আছিলে. ये तो फॉल्स है भाई. ক'ত আছিলে? ডাইকাইনেসিস, হয়নে? ডাইকাইনেসিছত হৈ আছিলে. নিউক্লিওলাস, গলজি কমপ্লেক্স and ear reform during telophase. True. Yes. Crossing over takes place between sister chromatids, non-sister. ठीक है, homologous chromosomes. तो ये तो भूल. आंसर क्या हुआ? B and D. ठीक है. Next प्रश्न. The appearance of recombination nodules on homologous characteristic chromosomes during site at which crossing overs occurs. হয় নে? Chiasmata তোমালোকে দেখা পোৱা. Regarding meiosis, which of the statement is incorrect? ভুল কোনটো হয়? There are two stages in meiosis, meiosis 1 and 2. এটোটো শুদ্ধ হয়, true, ঠিক আছে. DNA replication occurs in S phase of meiosis 2. Meiosis 1 ত হয়. Only meiosis 1 কিন্তু মনত ৰাখিবা. So answer কি হয়? B. ঠিক আছে, answer B. Pairing of homologous chromosome and recombination occur in meiosis 1. 4 haploid cells are formed at the end of your meiosis 2. Okay. Next প্রশ্ন. Which of the following stages of meiosis involves division of centromere? Centromere division কেতিয়া হৈছে? যেতিয়া splitting হ'ব. Splitting কোনটোত হৈছিলে তোমালোকৰ? Anaphase 2. Right. Next. Which stage of meiotic prophase shows terminalization of chiasmata as its distinctive feature? कहाँ मिल रहा था? हैं? Terminalization? D. Diakinesis. अच्छा D. ओबा. Miss Fulkumari is writing A, B, C, D সব. ঠিক আছে, A, B, C, D সব তুমি লিখি আছা, right? जो मन में है सब लिख रहे हो. हाँ, आंसर इज D. Next. Dissolution of the synoptimal complex. ক'ত হৈ আছে তোমালোকৰ? Dissolution to diplotin. Answer number. Question this. ठीक है, अभी मैच करो, ठीक है. Zygotin, pectin, diplotin, dikinesis. क्या हो रहा है? D का क्या है? अच्छा, এটা आंसर দিলে তোমালোকে आंसर পাইবা. যদি D টো জানা সব জানিবা. কি হয়? Terminalization D1 এটাতে হৈ আছে, চোৱা. Answer number B. Next to চাই লোৱা. Zygotinত কি হৈছে? Synopsis হৈ আছে. Then তোমালোকৰ pectinত কি হৈছে? Crossing over. Diplotinত কি হৈছে? Chiasmata formation, right? ठीक है. Next. Crossing over takes place between which chromatids and in which stage of the cell cycle? Non-sister chromatids of non-homologous. No. Non-sister chromatids of homologous at pectin stage of prophase 1. Yes. Number B. Next. The stage during which separation of the paired homologous chromosomes begin. ক'ত হৈ আছে তোমালোকৰ? Diplotinত হৈ আছিল, হয়নে? Next. Pectin metaphase 1 dikinesis and your zygotin. ঠিক আছে, কৰা. Pectin কি হৈছিল তোমালোকৰ? Crossing over takes place, হয়নে? Metaphase chromosomes align at B4 A3. Dikinesis কি হৈছিল তোমালোকৰ? Terminalization zygotin, your pairing of homologous chromosomes. ঠিক আছে. Next. In meiosis, crossing over is initiated at your pectin, হয়নে? Pectinত হৈ আছিলে. Then arrange the following events. ঠিক আছে? Sequence, in sequence. Crossing over, synapsis, terminalization to lastত আহিব. Disappearance নাই, lastত nucleolus. এটো 4ত আহিব. এটো 3ত আহিব. Synapsis to প্ৰথমত আহিব, তাৰপিছত crossing over হ'ব. 2, 1, 3, 4. Answer number D. ঠিক আছে? Next. Synapsis. Oh ma. একেকেইটা বস্তুকে কিমান কৰিম?
The enzyme recombinase is required at which stage of meiosis? কোনটোত লাগে তোমালোকৰ ডাইকাইনেসিস? Next. Complex formed by a pair of কি? Homologous chromosome. তাক আমি কি কৈছিলো? কি কৈ আছিলো? আনসাৰটো তোমালোকে দিবা। During meiosis 1, the chromosome starts pairing. ক'ত হৈ আছে তোমালোকৰ? জাইগোটি নাছিলে নে? আছিলে। ঠিকে আছে। Next and last. During gamete formation, the enzyme recombinase participate during কোনটোত কৰিছিলে? Prophase 1 হয়নে? Prophase 1 তহে আমি দেখি আছিলো। With that, your chapter is over. So, any questions from your side? কোৱা। আছে যদি কোৱা, নহলে মই যাওঁ আৰু। ঠিকে? Anything? নাই মই এইবিলাক জানিব বিচৰা নাই তোমালোকে কি কৰা। আচ্ছা, love you चल रहा है। Love you too बेटा। ठीक है? We teachers love you a lot. Don't worry. কাইলৈ আহিবা নাই ক্লাছ সেশনস জয়েন কৰিবলে? You'll be coming, right? নতুন সেশন হলে কাইলৈ কাৰণে। So I think তোমালোকৰ হৈ গৈছে, হেনে? Shall I wrap up the class? হা বেটা, love you too. ঠিক আছে? So আজিলে ইমানে আছিলে। গতি আমি সেল সাইকেল সেল ডিভিশন তো ভালকে কৰাব আসলে কাৰণে কৰালো। Next I will try for photosynthesis. মই next লৈ আহিছো তোমালোকৰ কাৰণে photosynthesis and your কি আনটো হৈছে respiration. বহুত টান লাগে, দুইটা আমি চেপ্টাৰ একেলগে মাৰ্জ কৰি পঢ়িম, ঠিক আছে? লম্বা হ'ব চেপ্টাৰটো, অকমান টাইম লৈ পেলাই আহিবা, আমি 2-2.5 ঘণ্টা ভিতৰত কমপ্লিট কৰি দিম, ঠিক আছে? So with that I would like to wrap up today's session. Thank you so much for your kind patience. ঠিক আছে? আজিলে আহো। Good night. Bye bye. Take care. ভালকে পঢ়ি থাকিবা। ঠিক আছে?